Lagèe 17 Agustus neukalon, 17 Agustus ka ipeugöt lomba. 17 Agustus main bola rab sibuleuen lam gampông. Peue 17 karab meupok, 17 sigoe teuk mantong bola. Abéh 17 tanyoe ci neukalon na lomba macam-macam, lomba panjat pinang, nyan lomba-lomba nyang hanjeuet keubuet tu. Hanjeuet, nyang reuloh akhlak, reuloh adab, reuloh etikat. Lomba nyang kana ci neukalon, lomba makan keurupuk bak rumoh sikula. Cok keurupuk lhat boh bak beuneung, yue pajoh bak aneuk miet sira deuek. Persis lagèe kaméng pajoh ôn geurundong. Maka hana akhlak, hana adab. Nyan soe nyang peurtama nyang hana adab? Ureueng nyang peugöt lomba nyan hana adab. Geupeureuloh adab aneuk miet. Padahai nyan tapeurunoe bak aneuk miet, bèk pajoh makanan rak wie, beupajoh makanan sira ngon jaroe uneuen, bèk sira jak, beusira duek pajoh makanan. Nyoe mi kan? Nyan ata nyan ka tareuloh. Trok bak ayat lomba lom ipeugöt 17 Agustus, lomba puplueng-puplueng peurumoh kan? Na, tingku peurumoh puplueng. Nyan meunyoe roh geupuplueng peurumoh droe geuh ka jeuet. Meusti peurumoh gob geupuplueng hana balek lé bagi. Pat taneuk lapor? Jak lapor bak Kapolsek. Ikheun lé ureueng nyan, lôn lomba bak. Man peujak hana peugisa lé, lewat laén geupuplueng. Alèh nyan peue lom lomba? Ci neueu lomba nyang kana, hanjeuet meukeurakaat pih. Peue lomba lom 17 Agustus? Lomba masôk karung kan? Tamong lam guni ya. Lôb lam guni plueng-plueng. Tanyoe Aceh nyoe hana puléh-puléh lé bangai. Watèe darurat militer lam guni pasoe. Watèe ka aman hana ipasoe, lôb keudroe cukup bangai. Ka jeuet teubiet lam guni hai bangai. Peue lomba lé nyan? Na meujeuet keu lomba. Lomba manjat pinang, na ni. Manjat pinang. Ék bak pineung. Lheueh ikoh bak pineung, ikoh pucôk, jinyéh ngon halo iboh gumok, ngon glu keudeh. Jiikat deh, iwateuh deh, ayan dispenser, kipa angén ubeut saboh kan. Bola ipeuduek inan, peuduek bendera siôn. Alèh nyan boh rambot ilat ya. Udah ék rak tikhan gampông ureueng ék. Nyan watèe ék pih geugilha bahô ngon. Gilha ék ateueh bahô ngon. Nyang gura watèe karab trok, watèe han trok lé BOT, ateueh ulèe ngon gilha. Dingon pih teun. Jeuet gilha bak ulèe hana beungèh. Bak jak cok ayan. Tapi meunyoe teungku pih peugah, teungku-teungku itinak ma keu teungku nyan geupeugah engken-engken. Kurang aja teungku nyang kawoe ka tanyong bak ma keuh. Kah hai ka deungoe kèe peugah ma kah ku galak keu kèe. Cok kepala aku. Sapeue jeuet peugah lé kah? Nyoe bit, nyan lagèe nyan yeh jih pakon hana soe komen, keupeue keunoe teuh kupeugah ngon gèt ngat mubah hanjeuet bak kah. Yeh kalon. Bak pineung nyan ramé-ramé dudoe mat bak ngon hana pat ngon di ureueng ék ka geusuet bajèe-bajèe ngon iluweue-iluweue main bola geuh. Oh, watèe ureueng diyueb hideh ka meulipat aki hai geuteun lé ka rhot, watèe rhot rupanya hana pat mumat, geumat bak iluweue ngon. Main iluweue-iluweue main bola geumat. Man sira rhot ngon ka tatarek ju iluweue ngon. Igob HP dum bak jaroe. Makon buet suet iluweue ngon lam kawan ramé. Ibak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh sikhan bak teubiet. Iboh pih boh pineung nyan ni teubiet. وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وفي حديث الأخرى: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، أما بعد. Pujoe beserta syukur Sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Man hana geutanyoe, kon ka han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan hana cit kureueng luar biasa, Allah neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi daripada seukian banyak umat-umat Nabi nyang geupeugét lé Allah, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilehan. Gara-gara jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan, nikmat aman, beumacam-macam nikmat. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe, hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada gurée-gurée kamoe mandum. Abu, Abon, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat dan Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka trok bak teumpat nyoe. Dan istimewa pula kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, dan penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe. Tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat lam gampông nyoe, imum mukim, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, istimewa panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Meunan cit nyang terakhir, penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, sebagaimana geusampaikan lé protokol, malam nyoe tanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud. Walaupun tanyoe nyoe ka beuradu jadwal. Artinya beuradu jadwal pilkada tanyoe pi lam buleuen Maulud. Nyoe teungoh sibuk ngon meumiléh-meumiléh sebagaimana ka lheueh geusampaikan Pak Camat nyang bék tampaki. Man kali nyoe soe talakée Teungku, meunyoe bak lôn nyang peunteng nyang gét talakée bak Allah, beukirém peumimpin nyang jujur lé Allah. Bak nyoe that treb ka rindu teuh keu peumimpin gét nyan. Ya, teuma talakée bak Allah nyang meunyoe nyang gét kali nyoe neupiléh ya Allah. Meunyoe reuncana inoe peungeut kamoe lom kali nyoe, ya Allah, Teungku, nyan pulang bak droen, ya Allah, sigoe. Dan beuneupeuleumah dali sigoe, ya Allah, ipeungeut kamoe sabe-sabe, ya Allah. Teuma gunci jih meunoe sagai. Nyoe bék lôn peugah, nyoe hana peugah keu masalah caleg. Teuma lôn meupeugah meunoe. Ubé nyang kana pakon geutanyoe hantom geukirém nyang gét lé Allah. Rupanya gunci jih bak tanyoe, bak masyarakat. Allah geujanji dalam Quran, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Nyoe janji Tuhan. Lau anna. Jadi bahasa ureuëng beuet nyoe teugeumulai ngon lau, Tuhan nyoe payah meureumpok. Jareueng, langka. "Lau anna ahlal qura amanu," kheun Tuhan. Jikalau na saboh-saboh pulau, saboh-saboh wilayah, saboh-saboh daerah, neupeugah lé Allah, "Amanu," mereka beriman. Lagée tanyoe nyoe kan ka tameuiman. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi ka meuiman. Tapi ék meumada ngon meuiman nyan? Han. Geutamah Tuhan, "Wattaqau," beutakwa lom. Nyan, peue beutakwa geutanyoe beutapeubuet lagée geuyue lé Allah. Nyan meunyoe ka tameuiman dan tameutakwa geutanyoe, Allah geujanji keupada geutanyoe, "La fatahna," sungguh Kami bukakan, kheun Tuhan, "barakatim minas sama," beureukat di langét. Teuhah pintoe langét treun rahmat keu geutanyoe. Alheuh nyan meunyoe ka geubuka pintoe langét, geubuka rezeki di bumoe lé Allah. Tapi bak ujong jih geujanji Tuhan, "Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun," meunyoe ka sulet, kheun Tuhan, ka peungeut lôn, kheun Tuhan, nyan ka preh azeub lôn, bima kanu yaksibun, peue nyang ka kausahakan. Meunyoe meunan Allah han geukirém peumimpin gét keu geutanyoe meunyoe tanyoe hana gét. Nyan gunci sagai. Pakon cit takalon Brunei Darussalam nanggroe bé ôk minyeuk, bé teut minyeuk. Nanggroe beuet karu meusigoe hantom. Meunyoe keu kaya, kaya that Hasanul Bolkiah di Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah moto mantong méuh, Teungku, na moto dari méuh. Teumasok ureuëng nyang teukaya di dunia Hasanul Bolkiah. Tapi hantom tadeungoe Brunei Darussalam pernah teujadi demo. Di Brunei Darussalam hantom pernah jituntut presiden mundur atau raja mundur. Nyan neukalon, rupanya masyarakat gét. Geutanyoe di Aceh uroe nyoe han geukirém peumimpin gét, i Tuhan pakon han kirém, tanyoe hana gét. Ijih meunoe cuntoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Tabeudôh malam nyoe ramé-ramé, tabeudôh tajak bak dayah u Samalanga meusi. Samalanga atau bak Abu Kuta Krueng. Nyan takalon teuk bak dayah Abu Kuta Krueng geutajai teungku-teungku inan. Na teungku nyang ka glah 5, ka glah 6, ka glah 7, ka glah 10, ka glah 12, na nyang ka abéh glah, ka geuduek droe ka teurak. Hana lé glah. Ija ridak dua ôn sapo ka ba takue ngon bak ulée meuputa. Beudôh teungku-teungku nyan mandum geutamong lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang, rupanya ka siap mandum, geubeudôh Abu Kuta Krueng, Teungku, geutamong Abu lam meuseujid. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan dubnan jai teungku-teungku bak dayah Abu Kuta Krueng. Meunyoe geutamong Abu Kuta Krueng lam meuseujid, kira-kira soe dong imum? Ék mungken teungku laén geujeuet dong imum? Geujeuet. Meusi reutak lôn, lôn jak keunan, ideh bak brodeh payah kudong. Ideh bak aneuk reunyeun payah kudong. Pakon ramé that teungku-teungku laén. Tapi teungku laén pih han geujeuet dong keu imum, pakon? Rupanya di antara ureuëng-ureuëng saleh, na nyang leubeh saleh lam kawan. Abu Kuta. Meunyoe meunan gobnyan tayue dong keu nyan. Meunyoe tanyoe gét, Teungku, ureuëng nyang leubeh gét tapeuduek keu peumimpin. Nyan gunci. Meusi tanyoe gét mandum di Aceh nyoe, pasti tapiléh ureuëng gét. Meunyoe tanyoe ureuëng carông, pasti ureuëng carông nyang leubeh carông bak tanyoe tayue dong ukeue. Pakon uroe nyoe tapiléh peumimpin bangai, tanyoe pih sadub ngon peumimpin nyan. Hai satu tambah satu 11 tu. Nyan na cit gét lom satu tambah satu 11, nyang gura satu tambah satu minggu tu. Aci neueu contoh nyang paleng top. Tabeudôh tanyoe nyoe lakée meuáh contoh bak kan. Tabeudôh tanyoe ureuëng gampông meu nyoe, tajak u laôt. Taék lam bot pukat langga. Padum droe lôt lam pukat langga? Lôt 30. 30 droe lam pukat langga. Ban taék 30 di pukat langga, lam bot pukat langga, tajak u laôt. 3 minggu ka i laôt. Eungkot hana rôh. Dudoe kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka 3 minggu i laôt hana rôh eungkot. Meunyoe meunan jak taseumayang jak. Beuyak teuh taseumayang." Pakat seumayang, tueng ie seumayang, mandum ban 30 ka tatueng ie seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh, ék mungken tatelepon Teungku Imum i gampông tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Ék mungken tayue jak Abu Kuta Krueng geudeh u laôt tayue dong imum? Han. Meunyoe meunan sabe-sabe hana seumayang teuh nyan pasti meutulak-tulak dong imum. Kadang kah keu imum. Tho sidroe teuk ikai luweue hana paih. Padahai luweue watée isok paih, watée yue dong imum ka hana paih luweue peugah. Kadang kah sidroe teuk, iroe ku han paih, hanjeuet ku Fatihah. Kadang kah, nyan meunyoe tayue dong pawang, meusi pawang bot nyan. Pawang, neudong droeneuh keu imum. Iseuôt lé pawang, kutrom keu lam ie teuh. Nyang kawoe ngon tapak u darat keudeh. Padahai tayue dong jih keu peumimpin, tapi tanyoe lakée trom. Meunyoe meunan meutulak-tulak teuh kadang ju, kadang ju, kadang. Hai, rupanya dong teuk cap dong sidroe. Idong ju jih, jih nyang dong nyan pih Fatihah hana rôh cit. Cara tueng seumayang hana rôh cit. Pakon? Hasil kon pemilihan, tapi hasil tulak-tulak. Hasil tulak-tulak, tulak kajak jukah, kajak jukah, kajak. Bék ya keunan kée likot, ilikot. Nyoe tanyoe ka meunan uroe nyoe. Kajak ju bék ya keunan kée likot. Nyan watée plueng awai-awai likot plueng. Ya kan? Hujong geudong juga nyang keu imum, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, geupaleng brung mi beudôh eungkot. Nyang geukheun lé Teungku Imum nyang dong nyan, "Hai kapap ma keu katiek pukat laju bagah." Iseuôt lé awak likot, "Kami na hinan kah imum kutrom kakah lam pukat." Nyan, neukalon. Soe awai phon teumeunak? Nyang awai teumeunak phon soe? Teungku Imum, teududoe teunak Teungku Imum. Nyang keu meunan tanyoe uroe nyoe. Tatulak jih keu peumimpin, iteunak tanyoe lé phon. Ali nyang meudurong meutateunak jih meusalop teumeunak. Jadi pakon han geukirém peumimpin gét, sabe-sabe hana gét teuh. Nyoe kon hana gét ureuëng jak u laôt, biasalah, enteuk kapreh lôn lom bak jalan. Sapeue han jeuet tapeugah lé di Aceh nyoe. Nyan meusi lagée nyoe kan, na ureuëng peuék bak HP nyan ikoh tang nyan, nyan pasti beubiet lôn ikoh nyan. Ikoh ipeuék bak TikTok, meujiteunak teuk lôn lom lé ureuëng. Nyang keu nyan buet. Sapeue han jeuet tapeugah lé, di ureuëng peuék pih ikoh paih bak tang nyan ikoh. Ya, meunan. Inan Edi, ijih peuntang nyan itamong péng. Jih mita péng, droe kumeuramah. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan gunci jih adalah geutanyoe beugét, insya Allah geukirém lé Allah peumimpin gét. Tanyoe piléh peumimpin saban geutanyoe meukawen. Aci neukalon ureuëng meukawen, nyoe lam inong-inong nyang ka na aneuëk nyoe kan ci neukalon, neukalon ateueh lakoe droeneuh maséng-maséng, bék neueu ateueh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Aci takalon lakoe droe teuh maséng-maséng, Allah geukirém lakoe keu geutanyoe meunurot tanyoe. Meusi tanyoe lakée meuáh ureuëng beuet, tanyoe ureuëng beuet pasti meurumpok lakoe sabe-sabe beuet. Kadang cit gurée teuh meurumpok. Bak seumeubeuet-seumeubeuet malam nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb, geutanyoe nyan hai basa ureuëng beuet nahu kan. In huruf syarat ngon peue tajaweueb, jaweueb lé Abla Radeh hana inong ngon pha teungku. Ah, meunyoe meunan, meunyoe kah kajaweueb ngon pha, lôn pih jaweueb ngon pha. Meunyoe meunan tapupok-pupok pha aju keu. Meunyoe meunan teungku, sabe teungku meukawen. Nyang na sikula lam kawan sineuk sabe-sabe sikula meukawen. Nyang inong bak Polindes tinggai, lakoe bak Kapolsek. Peurumoh bak kanto camat, lakoe guru bak SMP. Le meunan kan? Lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat i rumoh. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh seumula i likot. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geumeukawen. Artis ngon artis meukawen. Ureuëng kaya, sabe-sabe kaya geumeukawen. Nyang habéh gura lakée meuáh, ureuëng geumadée, sabe-sabe geumadée geumeukawen. Ya kan? Umumnya nyoe kon tahina, tapi meunan geupeugah lé Allah. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan tanyoe ukeue beugét. Ya, meunyoe jeuet ukeue kan, bék lé nan deungoe nyoe. Droeneuh na nyang ba aneuk miet neupeuseungab. Nyoe lé peue pané pasukan lé dum nyoe. Oh, nyoe kayu kisah lom bak teuk. Ka, mi eus. Droeneuh nyang na ba aneuk miet neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab, neucok neugiduek. Pané maté, manok saboh-saboh muphom giduek aneuk hana maté. Jadi Allah Taala le meunan geupeugah lé Tuhan. Ya, meunyoe tanyoe gét, insya Allah kira ureuëng gét. Nyang keu meunoe Pak Camat ke? Ha, nyoe lôn peugah bacut bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ureuëng chik lôn tuan. Nyoe teuk pemilihan, watée keuneuk pemilihan, bila peureulée meudua malam teuk sigohlom pemilihan, tapeugét instruksi lam gampông, bila peureulée baca Yasin ramé-ramé. Baca Yasin meudua malam. Talakée bak Allah mandum beukirém lé Allah peumimpin nyang gét. Bék lé peumimpin peungeut-peungeut. Bék na reuncana lagée awai uroe jih nyoe peugét jalan tol i langét. I langét peugét jalan tol. Hai Ma'ruf Amin jameun kan? Keunan pigi iping inoe peugét jalan tol di langét. Rupanya sampai inoe hat hana lé-lé. Ya, nyoe na reuncana lom keuneuk cét langét, oh. Bukai lé, kon nyan taneuk peugah. Jadi malam nyoe taulang keulayi mantong masalah Maulid Nabi. Jadi malam nyoe tapeugah lom ceurita Maulud. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, peue that neupeugah that-that seuôt?" Rupanya meunoe jih, malam nyoe tapeuingat ureuëng nyang ka tingat. Nyang hai tem tingat, adak tapeuingat that hai tem. Maka meunyoe bahasa watée tacas lagée tacas HP na neueupluek, taculok cas keudeh cok bak bintéh, bak listrik, nyoe hinoe bak alat nyoe beuna alat ngon tampong apui. Maka apui hideh itamong keunoe, pakon na alat ngon tampong apui, ngon drop apui. Tapi meunyoe taculok cok nyan, siap taculok bak bintéh, ujong taloe taculok lam plôk rukok, nyan hana peue tapreh, hai tamong apui. Na muphom nyan? Tapeuingat ureuëng nyang ka tingat, kadang-kadang ka tuwoe, supaya ngat tingat keulayi. Maka Allah Taala ci neukalon, sang-sang tapike tanyoe keupeue tapeuingat ureuëng ka tingat. Allah Taala sabe-sabe geupeuingat ureuëng nyang ka tingat. Dalam Quran meunyoe talop Teungku le that-that Allah geuhôi ureuëng meuiman. Geupeuingat ureuëng meuiman. Nyang seubeunarnya meunurot geutanyoe dak meudeh nyang peureulée peuingat keu ureuëng kafé Teungku. Kafé nyang peureulée tapeuingat. Tapi kon, ci neukalon dalam Quran Allah geupeuingat ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah." Hai ureuëng meuiman ka seumayang. Ureuëng meuiman geupeuingat Tuhan. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Hai ureuëng meuiman ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman ka lôb lam Islam beuseumpurna. Ci neueu sabe geupeuingat ureuëng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman ka jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai ureuëng meuiman ka pajoh nyang gét, Wa'malu salihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Jadi peringatan Allah umumnya lam Quran keu ureuëng meuiman. Ni that-that Allah nyang geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafé. "Ya ayyuhan nas," na geuhôi Tuhan. "Ya ayyuhan nas," hai manusia. Tapi nyang geuhôi kafé, adak meudeh kan keu kafé nyang peureulée peuingat. Rupanya tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Tapeugah ceurita Maulud keu ureuëng nyang tem khanduri Maulud. Nyang han tem khanduri Maulud, siribée alasan geumita, teutab gobnyan han geutem khanduri. Geutanyong bak tanyoe, na ayat Quran nyang yue khanduri Maulud, na hadih nyang khanduri Maulud, adak tapeugah alasan geuseuôt lé gobnyan, Nabi hana geuyue khanduri Maulud. Rupanya gobnyan kon dali, tatanyong bak gobnyan, toh dali han geubi khanduri Maulud. Gobnyan pih hana dali. Watée hana dali, peue cit droeneuh han jeuet khanduri Maulud. Hom, pokok jih han jeuet geuseuôt. Rupanya dali nyang kuat bak gobnyan cit teusét bak ma geuh kon kriek geuh. Nyan sagai. Jadi ureuëng nyang ka han tem teuingat nyan beurangkapeue tapeugah. Aci neukalon kan bak HP kan, neukalon bak HP. Ipeuék dakwah-dakwah kamoe dum bak HP, watée ipeuék dakwah nyan, tapeugah ata gét, ikomen lé ureuëng nyang kon-kon. Beungéh. Rupanya hana peue peugah lé keu jih nyan. Maka nyang paleng yo teuh Allah meunoe geupeugah lam Quran, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah na nyang ka geutôb pintoe até ureuëng, nyan hana peue peugah lé keu ureuëng nyan. Geutôb pintoe até, "Wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Geugunci até Tuhan, geutôb punyueng Tuhan, geutôb mata. Nyan hana peue peugah lé. Maka keu ureuëng kafé peue geukheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru sawaun." Sesungguhnya kafé kheun Tuhan. Meunyoe jih ka kafé, meunyoe dalam tafsir geuboh contoh Abu Lahab, Abu Jahai. Nyan awaknyan nyan, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Saban, kafé nyan saban. Peue saban. "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi naseuhat atawa hana, bak ujong jih la yu'mi, hana meuiman. Beutabi naseuhat that ujong han meuiman. Nyoe ka troh masa lagée uroe nyoe neukalon. Na ureuëng taneuk naseuhat, keu soe taneuk naseuhat? Pak Camat, tanyoe geupeugah lé Pak Camat masalah Honda keunan idrop nyang model knalpot blong. Teusu Honda nyan. Di Jawa ipeugét lé polisi lheueh idrop, icok aneuëk manyak nyan ipeuduek bak knalpot, ipudeb igas. Bum, bum, bum. Tapi lagée that cit lah. Judi online na that Pak Camat peugah tanyoe. Nyan macam ipeugét. Tapi meunyoe tanyoe jiwa peunjudi beurangkapeue jeuet teutap judi lah ulée. Han gadôh. Ureuëng meunyoe ka iduek jiwa judi, macam jeuet keu judi. Hana online meunan online laén. Hana online bak HP, mak nok meulot imeujudi. Imeu'en bola futsal poh 4 malam jipiôh, Teungku, imeujudi. Imeu'en badminton malam, ikeue meulasah imeu'en badminton. Imeujudi. Ipeugah, hana meujudi Teungku. Peue cit, bayeue-bayeue ié sagai, nyang keu nyan judi hai lempap. Bayeue-bayeue ié nyan judi. Bayeue-bayeue bola jih cit. Ikeue meulasah imeujudi. Rupanya meunyoe jiwa judi, moto jak bak jalan jeuet keu judi. Tanyong nyoe, nyoe Kurnia, hati-hati tamong Kurnia. BL padum tamong. Nyan trok bak BL moto gob tingat. Nyan, neukalon. Saban lagée meunoe lakée meu'ah contoh. Meunyoe lam ulée jih kan sam, lagée ureuëng contoh lam ulée jih meunyoe basa tanyoe kiban tapeugah. Lam ulée jih keu inong saja-saja keunan. Si ulée jih inong saja. Meunyoe kheun tanyoe kan iluweue kolor saja lam ulée. Nyan ureuëng model nyan teugeudi ipok lé moto, pum ipok lé moto, jigilha ulée-ulée, beureutoh ulée, nyan kon utak lam ulée. Jeuet tapeuriksa, iluweue kolor lam ulée. Hana tatu'oh peugét lé nyan lam jiwa jih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neukalon teuk Allah geupeuingat. Padahai lagée contoh meunoe neukalon. Allah geupeuingat ureuëng nyang meuiman. Allah geupeugét macam-macam dalam dunia nyoe, teumasok geupeugét makhluk lé Tuhan. Na makhluk nyang paleng raya lam donya nyoe, dan na makhluk nyang paleng ubeuet that. Makhluk nyang paleng rayeuk peue ta lé? Makhluk nyang paleng rayeuk lam donya peue ta? Itanyoe di gampông meunyoe nyang na taturi gajah sagai kan? Gajah ilée. Seuôt aneuk miet muda, "Hai Teungku, gajah hana rayeuk Teungku, pakon leubeh rayeuk dinosaurus." Dinosaurus nyan na dalam hayalan, na dalam, peue takheun, imajinasi ureuëng, tapi hana dalam keunyataan. Nyang neueu langsong na dinosaurus. I gampông meu na dinosaurus. Nyang na keu Dina Mariana sagai. Nyan ata hayalan kan? Hana meutateujan pi peugah ratusan ribu tahun yang sudah terjadi. Saban lakée meuáh kan? Saban lagée keujadian covid uroe nyan kan? Covid ipeugah na virus kan? Ha, virus nyan, kiban virus nyan, tatanyong bak dokto, hai na itu'oh peugah dokto. Sampai lôn kalon ipeugah di spanduk bak jalan, "Hati-hati virus, jangan lupa pakai masker," ipeugah gamba virus lagée boh aneuk geurundong ban lheueh teupajoh keunan. Ha, berarti virus hi aneuk geurundong ju keudeh. Nyan meunyoe uroe nyan kon tapeugah, nyan idrop teuh. Ka, ha, ci neukalon, Allah geupeugét gajah. Gajah nyoe makhluk nyang rayeuk geupeugét Tuhan. Alheuh nyan geupeugét makhluk nyang paleng ubeuet lé Allah, leubeng bahasa tanyoe. Leubeng, meunyoe bahasa keudoktoran kumeun, na di miyueb kumeun nyang paleng halôh sagai tanyoe virus ikheun. Tapi tanyoe bék tapeugah keu virus ngon kumeun, leubeng laju nyang biasa geukheun lé ureuëng Aceh, leubeng. Nyan leubeng ka cukôp ubeuet, gajah ubé raya. Nyoe dua boh keulompok manusia kalon. Nyang peurtama dikalon lé ureuëng kafé. Watée ieu lé ureuëng kafé, peue jikheun lé ureuëng kafé? I Tuhan, nyang kheun kafé. Di Tuhan nyan geupeugét gajah cukôp le manfaat. Moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah. Kayée raya-raya lam glé tayue tarek bak gajah. Jadi barang-barang brat nyoe le jeuet ikeureuja lé gajah, artinya kheun kafé, gajah nyoe le manfaat keu ureuëng. Kheun kafé. Nyang keudua, keumeun geupeugét Tuhan. Nyang keupeue kheun kafé? Keupeue geupeugét keumeun lé Tuhan? Keumeun nyan halôh that-that. Bék an tanyoe tarek honda rhot lam lueng, aneuk manok rhot lam lhok han ék tarek. Meunyoe meunan Tuhan hana buet geupeugét keumeun. Nyan ikheun lé kafé, hana buet Tuhan. Nyan, i Tuhan peue nyang geupeugét, Allah peue nyang geupeugét nyan tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. Itanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Tanyoe ureuëng meuiman ci neueu cara kalon, itanyoe kon hanya na mata ulée, tapi tanyoe na mata até bak iduek iéleumé. Nyoe ngon até nyoe ci takalon ngon iéleumé. Tanyoe ureuëng meuiman meunoe cara kalon. Allah geupeugét gajah meunurot tanyoe ilée, meunurot tanyoe hana aneh gajah. Pakon? Seubab gajah nyan rayeuk, peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk. Ulée gajah geupeugét Tuhan ubé dispenser. Aneuk mata gajah sineuk-neuk ubé senter dua baterai. Geupeugét babah gajah ubé amak siet paya. Alheuh nyan geupeugét pha gajah ubé taméh meulasa. Até gajah ubé yong ma. Geupeugét lambung ubé dispenser, ubé magicom. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuk gajah lam pruet gajah ubé kulkas dua pintoe. Meunyoe meunan ata raya-raya nyan seucara akai geutanyoe hana susah bak peugét, pakon ata raya-raya. Itanyoe kon keu gajah nyang meupikeran teuh, nyang leubeh meupikeran teuh keu leubeng. Allah geupeugét leubeng nyan peue nyang na bak leubeng na bak tanyoe. Leubeng na mata, tanyoe na mata. Leubeng na babah, tanyoe na babah. Leubeng na até, tanyoe na até. Leubeng na jantong, tanyoe na jantong. Leubeng na ginjal, tanyoe na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na rahim, leubeng pih na rahim. Nyang abéh gura, tanyoe tameuaneuk leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Sehingga na ureuëng di gampông meu nyang aneh, rumoh ubé raya, moto ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, mangka le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh dua. Meunyoe meunan tanyoe nyang meupikeran teuh keu leubeng, andai kata Allah geupeupisah. Geucok até geupeuduek laén, até leubeng, jantong geupeuduek laén, ginjal geupeuduek laén, geupinah-pinah Tuhan, geukheun bak sidroe dokto nyang ka ahli, aci pasang siat lagée nyan. Aci pasang beu udeb keulayi. Hanjeuet tapasang gu. Itanyoe meuta-eu mantong susah teuh. Kiban cara Allah geupeugét udeb dan berkembang biak meuaneuk. Meunyoe meunan iteubiet surah bak geutanyoe saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah kuasa di atas tiap nyan ka tateupeue Allah hebat. Meunyoe meunan Teungku, Allah peue nyang geupeugét nyoe untuk meutamah iman ureuëng nyang ka meuinong droeneuh. Nyang ka meuiman. Meunyoe meunan tapeugét peringatan Maulud malam nyoe, supaya geutanyoe nyang tem khanduri Maulud nyoe beumeutamah-tamah yakin teuh, adak jeuet bék tapiôh-piôh Maulud nyoe sampoe maté geutanyoe beuna sabe geubi umu panyang lé Allah beu-ék takhanduri Maulud. Ya, ka nyoe lôn keumeung cerita keu Maulud. Pakon taperingati Maulud nyoe? Dalam donya nyoe na uroe siuroe nyang paleng gét. Mulai phon jeuet donya sampoe kiamat donya, na uroe siuroe nyang paleng gét. Peue uroe nyang paleng gét? Adalah uroe lahé Nabi. Keusoe? Keusoe gét nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah Isra dan Mi'raj. Pakon? Nabi neukalon Allah langsong ngon mata ulée. Jadi kalon Allah nyan nikmat nyang luar biasa. Maka untuk Nabi pribadi nyang paleng gét uroe Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Pakon tapeugét Maulud? Ci neukalon, bak Maulud nyoe rupanya meusapat ubena keubaikan. Ubena buet-buet gét ilôb lam buleuen Maulud. Ci neukalon nyoe itamong ubena buet gét lam buleuen Maulud. Itanyoe khanduri Maulud hai mi watée khanduri gampông tanyoe ci neukalon. Beudôh sidroe ureuëng geubloe iték, geubloe manok, geubloe eungkot mangat-mangat, bloe udeueng macam-macam dum tatagun di rumoh. Watée tatagun di rumoh lheueh tatagun mandum tapasoe lam rubeng. Hinoe mantong pasoe lam rubeng kan? Hana. Lam talam. Pokok jih ho nyang neupasoe bulau umpang pih jeuet. Ha, lheueh neupasoe mandum nyan neucok neuba u meulasah, neuba u meuseujid. Nyoe ata nyang tatagun nyoe, taba u meuseujid, nyan ata nyan peue ta geuboh nan? Ha? Maulud. Idang. Khanduri. Tapi nama jih adalah seudeukah. Sebab watée taba keudeh u meulasah ka hana pernah tatumpok-tumpok geukheun, nyoe 50 saboh beuh, 50, 50, 50 saboh tumpok, saboh tumpok. Nah, hana. Meunyoe meunan cok nyan mandum jok keu seudeukah. Na geuyue meuseudeukah lé lam agama? Ah, ci teukalon di lam Quran. Nyang keujeuet meunyoe peugah lé ureuëng Maulud hana lam Quran, ci neu-eu nyang tapeubuet nyan mandum na lam Quran. Meunyoe meunan lam Quran phon bak meurumpok ban tabeuet, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng-ureuëng meuiman kheun Tuhan, ureuëng meuiman nyan alladzina yuqimunas shalah, ipeudong seumayang. Alheuh nyan wa mimma razaqna, peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. Ata nyang ka lheueh kamoe bi keu jih razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Watée lheueh geubi Tuhan, nya rupanya. Nyang keujeuet nyoe watée ka lheueh geubi Tuhan meuseudeukah. Nyan tanda ureuëng meuiman. Meunyoe meunan ba jok keu seudeukah ka na lam Quran saboh. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau deungon seuteuguk air. Geuyue meuseudeukah walau saboh glah ie meunyoe basa lé. Keujeuet meunyoe trok ureuëng lakée seudeukah rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bi seudeukah aneuk." Ya, nyan geuseubiet satu-satu meunoe nyoe. Lakée meu'ah, hana poi. Nyang meunyoe geuteu'oh lé ureuëng lakée seudeukah geuteu'oh, "Manyang teu'oh nyan soe cit, kaméng." Sebenarnya meunyoe taeu geupeugah Nabi han geubi tulak ureuëng lakée seudeukah walau bisyurbati ma'in. Meusti teukeudi hana sapeue na takheun bak ureuëng nyan, "Ho Teungku, lakée meu'ah Teungku, meunyoe péng hana, ie neujieb, lôn cawoe ie dua neuk jeuet." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Uma, hana peue, bah lôn jieb ie bak keudè." Nyang keu taeu ju lam rumoh peue na. "Hai Teungku, nyang na bantai jeuet." Bantai leubeh, sabab na leubeh bantai tuha saboh. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hana kupuwoe ku. Ka keuh laén hana tueng, ka keuh nyan." Meunan. Rupanya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubi Tuhan. Nyan yunfiqun. Maka neukheun lé Nabi meuseudeukah. Teuma di antara seudeukah-seudeukah nan teupeue seudeukah nyang paleng gét? Paleng gét seudeukah, nyang paleng meuhareuga seudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah deungon iéleumé. Nyoe nyang cukup rayeuk pahala seudeukah. Maka na sidroe ureuëng geukheun, "I Teungku gadôh peugah-peugah seudeukah." Gobnyan hantom geumeuseudeukah, nyan salah. Pakon? Meuseudeukah peugah ngon iéleumé nyan leubeh yum daripada meuseudeukah deungon, maka meuseudeukah nyan nyang na iéleumé meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng nyang na hareuta geumeuseudeukah ngon hareuta. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga. Nyang na pikeran geumeuseudeukah ngon, kiban cara seudeukah pikeran. Bi pikeran nyang gét keu gob. Nya, bék pikeran pungo sabe-sabe ju gob. Nya, ata gob peugah han tapatéh, ata tanyoe peugah pih han jipatéh gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka sineuk sipeue nyang peurtama, meunyoe meunan lam buleuen Mulod na meuseudeukah. Nyang keudua, watée lheueh taba meulasah u meuseujid, nyan khanduri nyan, seudeukah nyan keu soe tajok? Keu soe? Na tom peureunah neueu lheueh geutumpok-tumpok geukheun, anggota dewan tamong ju dalam, pak camat tamong dalam, aneuk yatim jak lét ku geumandum. Na tom keujadian meunan? Hana. Meunyoe meunan geubi seudeukah nyan keu aneuk yatim ngon fakir, na geuyue lam Quran. Nah, ci neueu teuk, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na ka tusoe peundusta agama kheun Allah? Peundusta agama nyan, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng han tem bi makanan keupada fakir miskin. Adapun lam buleuen Mulod, cit tabi bu aneuk yatim dah. Bi bu fakir, adak meusangkira jeuet di Aceh meunoe tapeugét Mulod na. Sangkira jeuet. Itanyoe Mulod kon 4 buleuen kan? Bék lé nan deungoe. Bék hék jak trok keunoe peugah haba keudroe-droe. Bunoe peugah lé ureuëng jak ba siaran kaum muslimin muslimat teumalam, kunjungilah dakwah Teungku Abdul Wahid yang akan geubicarakan. Trok keunoe droeneuh pih peugah haba. Brat geuh nyan peugah haba ngon nyoe. Nyang gura kan susah gok-gok di sampéng, i gob ini deungoe lôn han jeuet gadôh deungoe gobnyan, habéh dakwah-dakwah ata gobnyan ni. Teupeu talong lé teupeu. Ka, aci deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan mieu adak meusangkira jeuet kan? Sangkira jeuet. Nyang paih Mulod di Aceh, bék meusigoe tapeugét. Meusi saboh keucamatan, tapeugét instruksi Pak Camat kan, nyoe ide Pak Camat, meunyoe jeuet kan. Sang-sang meunoe, Mulod bak tanyoe kon 4 buleuen di Aceh. Itanyoe di Pidie 100 uroe Mulod nyoe kan. Ah, ci neukalon, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe takira keu buleuen, ka 4 buleuen. Sangkira tapeugét laju kan, 12 mulai bak 12 gampông nyoe, 11 gampông jih. Meusi padum boh na gampông lam keucamatan nyoe. Bék meusigoe. Hinoe gampông nyoe sigoe, hideh gampông jih lusa, lusa raya gampông jih. Meunan ju, nyan sang habéh-habéh Mulod bak nyoe. Ureuëng gasien meunyoe seumpat 4 buleuen lagée nyan ban 40 boh gampông, meusi na peugah nyoe padum ploh boh gampông na nyan mandum rata na. Meusi 4 buleuen kan 100 uroe, 100 uroe Mulod. Ma ureuëng gasien peudeueng ma, u laôt bot-bot geutarek u darat. Peue takarai laôt empat i darat dui beudôh eungkot. Awak tarek RBT hana lé tarek RBT tanyong singoh pat lom Mulod, inoe, inan, di gampông nyan, lusa pat, meunan. Rata ku. Itanyoe roh meusigoe kadang meusi bak 12, gampông nyoe 12, rata gampông jih beulade 12. Ineuk teuk di ureuëng gasien nyang jak ngon itangen. Ka geulhat lam plastik bak seutang itangen. Aneuk nyang geuwoe keunan gampông nyan inan pih Mulod geupiôh lom inan, inan pih ka meuteumé saboh umpang teuk geulhat lam seutang itangen. Rupanya inan nyang gura teuta-eu seutang itangen ka payah lah beusoe laén sikrét. Teuh geupasoe lam kulkas nyan 5 uroe na peue pajoh that-that thot, ya kan? Tapi sangkira tapeugah, tapeugah bergilir, lôn tuan rasa, oh, ma, cukup mudah ureueng-ureueng gasien. Nyan, meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir na lam kuru, nyan, lam buleuen Maulud na keubaikan. Peue lom? Watée tapeugét Maulud, tahôi aneuk miet dayah. Tayue meudike. Nyoe hinoe talo tanyoe pidie lakée meu'ah. Ilôn kon meunyoe i luwa, jeuet neueu meusi luwa ideh Aceh Utara lôn peugah, tapi lôn peugah keu pidie tu. Lôn peugah pidie hayeue that Maulud. Cuman na sipeue talo tanyoe, sabab nyoe tapeugah perbandingan. Tabandeng geutanyoe ngon Aceh Selatan. Na neueu bak HP Aceh Selatan ni meudike? Aneuk muda ban saboh gampông ngon ureueng tuha meudike rab saboh gampông. Nyan talo tanyoe. I tanyoe uroe nyoe kon. Beudôh hôi aneuk miet dayah mulai beungoh i meudike awaknyan sampoe poh 12. Watée dudoe barô trok geutanyoe tuha. Awaknyan seumeuseuet geutanyoe keumeukub. I tanyoe trok tinggai ron-ron lam plastik, beudôh jak woe. Aci ukeue tapeugét lagée nyan. Jak ju aneuk muda mandum duek meudike mandum. Oh ma, jibeudôh seumangat teuh. Bila peureulée lheueh meuseulaweuet, meuseulaweuet barô tapajoh khauri beusama leubeh bak nyan barô tacok kok mantap, ya kan? Ya. Bak tanyoe le nyang model-model lagée lôn peugah bunoe, jak mantong wét-wét keunan hana phom urosan, habéh nyan paih khauri trok keu nyan. Hai kon mandum, kan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tahôi aneuk miet tayue meuseulaweuet. Ibeudôh aneuk miet meudike na meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet na geuyue lé Allah. Hana saboh ibadah nyang Allah tageuyue keu ureueng Allah geupeubuet. Hana, keucuali tok saboh. Allah geuyue seumayang keu ureueng, tapi Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana puasa. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji teungku. Tapi nyang aneh sipeue, watée lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue keu tanyoe. Puta meuseulaweuet. Awai Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi tu. Maka geukheun di dalam ayat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi." Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Awai Allah peubuet, barô geuyue peubuet bak gata. Meunyoe meunan hebat that seulaweuet. Hebat that seulaweuet. Maka lam buleuen Maulud na seulaweuet cukup luar biasa. Ha, meunyoe meunan ibadah seulaweuet mieu pasti geuteurimong lé Allah. Ibadah laén meusi seumayang, nyan golom teuntée geuteurimong lé Tuhan. Pakon? Na syarat-syarat. Syarat tui seumayang beubeutôi tôb aurat, bacaan macam dum, nyan, meunibuseb syarat barô geutueng. Tapi bak meuseulaweuet pane syarat-syarat droeneuh. Na i seumayang tameuseulaweuet pih jeuet, adak hana i seumayang pih jeuet, beurangkacan jeuet. Nya, meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe pasti geutueng lé Allah, tapi na syarat bék sagai. Teubaca buroh. Teubaca buroh, ya. Sebab na ureueng teubaca seulaweuet meunoe ci neukalon. Jameun di Pidie nyoe kan, lôn treb that-that ka lôn dakwah di Pidie. Treb that-that ka. Maka di Pidie nyoe lôn rata gampông lôn tupat. Insya Allah lôn tupat. Bak-bak nyang hana tupat droeneuh kadang lôn tupat lôn. Di Pidie. Manyak kukon dan lôn na cara lôn di Pidie. Meunyoe neujak pat lewat Pantai Raja, bak ulée tutu Pantai Raja, neuwét uneuen bak binéh laôt nyan, Engku Haji Nadar nyan, nyan syedara lôn. Nyoe, neutanyong bak Engku Haji Nadar nyoe. Nah, ka, nyang lôn meupeugah keu nyan, keu lôn bangga-bangga nyan lôn peugah nyoe. Ka, nyang lôn kumeupeugah bunoe. Di Pidie jameun meusi seulaweuet kan, lagée bunoe seulaweuet, atai na dakwah seulaweuet. Nyan nyang baca seulaweuet jameun geuék ju Teungku Imum. Teungku Imum, bila peureulée geuchik ék jameun, geuék Teungku Imum ngon geuchik geudong laju geupeugah meunoe. Tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet, geutakak ju Teungku Imum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Aci neueu bacaan jih roh mandum nyan, abéh roh. Ya, ya Nabi, salamun alaika, trok keuh. "Ya Rasul, salamun alaika." Ureuëng baca hinoe beutôi, ureuëng nyang dong di miyueb geuseuôt, "Ya Nabi, salamun alaika." Nyan bandua meurumpok pahala, ureuëng dong di wateueh meurumpok pahala, tanyoe nyang dong di miyueb meurumpok pahala. Uroe nyoe kan, lakée meu'ah, taundang awak meuseulaweuet hana ka tupat-tupat. Ijak keunoe dudoe yue dong deuh. Pada saudara-saudara mandum, tadong mandum tanyoe tameuseulaweuet. Meucari di jih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah. Yue kheun bak tanyoe, han putôh urat pruet teuh. Ijih ka 6 buleuen latihan, tanyoe barô malam nyoe tameulai. That takarat ipo mudah teuh. Ureuëng agam lheueh geudong kamoe-kamoe tuha, ureuëng tak kamoe ngon Pak Camat. Pane meukarat lom ramai nyan. Keu pamit sambot, han teupeu seuôt, tacok rukok, pimpin rukok keudroe. Na pahala? Hana. Ya, ni kan. Alheuh nyan bak peutimang irama salah bacaan. Nyan pih han meurumpok pahala. Aci neudeungoe seulaweuet lawét nyoe, nyang ka seuréng takheun-kheun, tapi tuwoe dah hana tapeurhati. Ka? Sallallahu, na deungoe lé? Cit deungoe, nyang ka ikheun-kheun beureukat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan salah. Nyan na meurumpok pahala. Nan tupat salah. Hana, puji deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Nya, nyang salah. Alaihi wasallam. Padahai tulésan ci neu tulésan nyoe keulai. Ain, lam, ya, ha. Alaihi. Tapi watée baca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alai wasallam." Hi hana, nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keuh nyan seulaweuet hana hi. Nyang beugak-gak awak meuseulaweuet. Ci tanyong bak ulama keulai. Nyoe talôn peugah, hana pahala nyan, hana meuho puho, hi nyan damir nyang keujeuet peunteng tabeuet. Ya, meunan. Jadi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, beuna hi. Ya. Ka? Meunyoe meunan hai mi meutuwah seulaweuet nyan, neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keuadaan ria. Meuseulaweuet jeuet dak ria. Padahai amalan ria han geutueng lé Allah. Tapi bak meuseulaweuet saboh geutueng. Jeuet ria seulaweuet. Ria pat iduek lam hati, uma bangga tu watée tatarek, tingat teuh nyoe su lôn kôb lagak, tingat teuh meureumpok pahala. Tapi bak seumayang han. Sidroe ureuëng geudong seumayang, "Allahu Akbar." Meugeupeuga-peuga teuh. "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Lam até tingat, geukôb lagak su lôn. Hana pahala. Hana pahala sabab gara-gara bak meuseulaweuet jeuet. Bak meuseulaweuet jeuet ria. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Ci neukalon ureuëng meuseulaweuet keu macam irama. Di geutanyoe tuha jameun reutak-reutak kamoe ngon Pak Camat jameun irama tuha awai. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Meusti pakai irama nyan keu seulaweuet jeuet. Balaghal ula bika bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bikhisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Meusti pakai irama nyan. Jeuet. Geuseuôt lé ureueng inong kamoe irama droe meuteungku, irama droe, irama jameun, indung, indung, kepala indung. Hujan di udi, di sini mendung. Peulop nyan keu irama seulaweuet jeuet. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina. Jeuet meureumpok paha. Seuôt aneuk muda, kamoe lagu India. Jeuet. Mangkiban teungku, akheun jukura kah? Sebab ilôn han jeuet lôn, han jeuet lôn, nyang lôn tiru-tiru lagu-lagu nyan jeuet. Na lôn meurunoe-meurunoe, that treb, ka saboh, ata jameun that, pi jameun ata awai, masa muda Mithun Chakraborty. Na ikheun lé Mithun meunoe ikheun jameun, kana? Sawan ka mahina, Faban ikarishor, diara riju miridil mide seban mana shibor. Nan teupeue makna? Uji takheun mahé mantap. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban ikarishor, mandi pagi pakai rinsor. Ai ngon Cina tameukawen, ngon rinso payah tameunoe. Bèk meukleh tahi. Nyang peureulèe peugah kon keu nyan, irama nyan pulop bak meuseulaweuet jeuet, pakon jeuet mak. Mangkiban cara teungku. Sawan ka mahina. Nah, kan? Sallu kamallu hu ala nabi Muhammadin khairil basyari. Silakan. Meunyoe meunan beurangkapeue jih irama, asai beurôh, meureumpok paha, tapi nyan khusus di luwa lam seumayang lagèe kamoe tuléh. Hanjeuet. Hanjeuet bèk enteuk jak peutamong irama nyan bak meuseulaweuet lam seumayang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Hana meujan lheueh seumayang, kan? Kah. Meunyoe meunan takira bahasa. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu, syurga, wa na'imuha, dan nikmat syurga nyan, liman yusalli wa yusallim alaih, geuseudiakan lé Allah keu ureueng nyang tem, meunyoe meunan ci neueu lam buleuen Maulud tapuwoe bak thot, na lam Maulud nyoe na meuseudeukah, na bi bu aneuk yatim, na ureueng meuseulaweuet. Aleuh nyan peue lom lam Maulud? Na silaturahmi. Nyan nyang haji lom. Keujeuet teuh Maulud bak tanyoe undang gob-gob lam kalon. Ka hantom na pernah keujadian jitipèk pamflet ureueng gampông laén bèk jak keunoe kamoe Maulud beuh. Hana, watèe peugöt Maulud gampông meu rupanya ureueng-ureueng sagoe geuhôi ka nyan. Ah, undang ureueng bak sagoe. Ureueng-ureueng bak sagoe geuteubiet, man bak teungoh cit ka awai lom geujak. Hai nyang bak sagoe geujak. Nyan ka taundang silaturahmi. Meunyoe meunan silaturahmi, bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng peuputôh saudara. Meunyoe meunan ka na silaturahmi. Nyang keujeuet lôn peugah meunoe cukôp le keubaikan lam buleuen Maulud. Aleuh nyan peue lom Teungku? Taundang ureueng-ureueng malém, taundang ulama-ulama, taduek sajan gobnyan, tameusapat-sapat, tameumumat jaroe. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Ureueng nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe mumat deungon jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah. Ureueng nyan sajan lôn dalam ureueng mumat jaroe ngon ulama. Nyang keujeuet teutrok ureueng malém pakon ureueng meurupah-rupah jak mumat jaroe ureueng malém. Di tanyoe teutajak hék tajok-jok jaroe meusidroe tan sotong. Teutabeuet jaroe ureueng, ibeuet jaroe lom, lakèe tampa lom nyoe. Rupanya ureueng malém tajak rungkôm bak jaroe, tajak com bak jaroe. Rupanya mumat jaroe ngon ureueng malém lagèe mumat jaroe ngon Nabi, peugah lé Nabi. Nyan neukalon. Julusu sa'atin indal ulama, taduek saboh watèe ngon ulama, tateumanyong agama lom ngon gobnyan. Nyan leubeh gèt daripada taibadat trok meu-70 thôn. Meunyoe meunan hayeue that lam buleuen Maulud dumpeue na. Alèh nyan peue lom na lam Maulud nyoe? Nyan nyang luar biasa lom. Bila peureulèe nyoe, nyoe keu jih mantong lôn meupeugah. Keu ukeue, mudah-mudahan. Ya, ho ketua pemuda kan. Nyoe video sang insya Allah ipeubuet lé awak nyoe. Ukeue tapeugèt kan, habéh tapeugèt nyan mandum lheueh ka khauri Maulud, bila peureulèe bèk peugèt dakwah ilèe. Dakwah dudoe tapeugèt. Puta cit tapeugèt teungku, tapeugèt lomba ilèe. Lagèe 17 Agustus neukalon, 17 Agustus ka ipeugèt lomba. 17 Agustus main bola rak sibuleuen lam gampông. Peue 17 karab mupok, 17 sigoe teuk mantong bola. Habéh 17 tanyoe ci neukalon na lomba macam-macam, lomba panjat pinang, nyan lomba-lomba nyang hanjeuet keubuet tu. Hanjeuet, nyang reuloh akhlak, reuloh adab, reuloh etikat. Lomba nyang kana ci neukalon, lomba makan keurupuk bak rumoh sikula. Cok keurupuk lhat boh bak beuneung, yue pajoh bak aneuk miet sira deuek. Persis lagèe kaméng pajoh ôn gurunong. Maka hana akhlak, hana adab. Nyan soe nyang peurtama nyang hana adab ku? Ureueng nyang peugèt lomba nyan hana adab. Geupeureuloh adab aneuk miet. Padahai nyan tapeurunoe bak aneuk miet, bèk pajoh makanan rak wie, beupajoh makanan sira ngon jaroe uneuen, bèk sira jak, beusira duek pajoh makanan. Nyoe mi kan? Nyan, nyata nyan ka tareuloh. Trok bak ayat lomba lom ipeugèt 17 Agustus, lomba puplueng-puplueng peurumoh kan? Nah, tingku peurumoh puplueng. Nyan meunyoe roh geupuplueng peurumoh droe geuh ka jeuet. Meusti peurumoh gob geupuplueng hana balek lé bagi. Pat taneuk lapor? Jak lapor bak Kapolsek. Ikheun lé ureueng nyan, lôn lomba bak. Man peujak hana peugisa lé, lewat lé deungon puplueng. Alèh nyan peue lom lomba? Ci neu lomba nyang kana, hanjeuet meukeurakaat pih. Puta lomba lom 17 Agustus. Lomba masôk karung kan? Tamong lam guni ya. Lôb lam guni plueng-plueng. Tanyoe Aceh nyoe hana puléh-puléh lé bangai. Watèe darurat militer lam guni pasoe. Watèe ka aman hana ipasoe, lôb keudroe cukup bangai. Ka jeuet teubiet lam guni hai bangai. Peue lomba lé nyan? Na meujeuet keu lomba. Lomba manjat pinang na ni. Manjat pinang. Ék bak pineung. Lheueh ikoh bak pineung, ikoh pucôk, jinyéh ngon halo, iboh gumok ngon glu keudeh. Jiikat deh, iwateuh deh, ayan dispenser, kipah angén ubeuet saboh kan. Bola ipeuduek inan, peuduek bendera siôn. Alèh nyan boh rambot ilat ya. Udah ék rak tikhan gampông ureueng ék. Nyan watèe ék pih geugilha bahô ngon. Gilha ék ateueh bahô ngon. Nyang gura watèe karab trok, watèe han trok lé BO teuk, ateueh ulèe ngon gilha. Di nyan pih teun. Jeuet gilha bak ulèe hana beungèh. Bak jak cok ayan. Tapi meunyoe teungku BO peugah, teungku-teungku jinak mak keu teungku nyan geupeugah engke-engke. Kurang aja teungku nyang kawoe ka tanyong bak ma keuh. Kah hai ka deungoe kèe peugah ma kah ku galak keu kèe. Nyoe ka palak ku. Sapeue jih peugah lé kah? Nyan bit, nyan lagèe nyan jih, jih pakon hana soe komen, keupeue keunoe teuh kupeugah ngon gèt ngat mubah hanjeuet bak kah. Jih kalon. Bak pineung nyan ramé-ramé dudoe mat bak ngon hana pat ngon di ureueng ék ka geusuet bajèe-bajèe ngon iluweue-iluweue main bola geuh ék. Oh, watèe ureueng diyueb ideh ka meulipat aki hai geuteulé lé ka rhot, watèe rhot rupanya hana pat mumat, geumat bak iluweue ngon. Mai iluweue-iluweue main bola geumat. Mat sira rhot ngon ka tatarek ju iluweue ngon. Igob HP dum bak jaroe. Makon buet suet iluweue ngon lam kawan ramé. Ibak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh sikhan bak teubiet. Iboh pih boh pineung nyan teubiet. Ka jeuet piôh, ha, ka jeuet piôh dah. Ukeue tarubah mandum. Ha. Tarubah mandum nyan, tapeugét lomba nyang bermanfaat. Tapeugét lomba nyang na pahala, nyang na manfaat keu ureuëng. Puta lomba tapeugét. Nya, ci deungoe ho ketua pemuda ka. Ho Pak Geuchik, Pak Camat, neupeugét meunan ukeue Pak Camat. Mudah-mudahan beupanyang umu Pak Camat nyang neubi lé Allah. Ka, tapeugét lomba, puta lomba. Nyang peurtama tapeugét lomba azan. Nyang keu manfaat kan? Aneuk-aneuk muda nyoe mandum ikot lomba azan. Bila peureulée nanti tabi hadiah, karena aneuk muda nyang ikot tabi hadiah Honda saboh. Honda Raya nyan keunan. Honda peue nyan nyang model teuta-ék nyang curup ateueh tangki nyan keunan. R15 nyan, pokok jih watée ék curup ateueh tangki, teureubah ateueh aspal, baru curup ateueh aspal dua-dua. Nya Honda nyan jitabi saboh. Ta-eu teuk nyang juara sa nyang lagak azan bila peureulée tagaji khusus jih. Tajok péng 3 juta jih untuk azan mugrib di masjid. Leubeh-leubeh di masjid tanyoe, neukalon masjid Kering Gading kok lagak masjid. Luar biasa masjid, lôn kalon tanyoe tuléh Islamic Center. Nah, ureuëng geupiôh mandum inan macam, ureuëng-ureuëng meukat dum, ureuëng-ureuëng luwa teuh lewat, ureuëng-ureuëng Malaysia sigoe-goe geujak daerah tanyoe, awak Medan lewat, ipiôh bak masjid. Nyang ta-eu nyang lagak su nyan jih tayue azan mugrib, seubab ramé ureuëng deungoe. Enteuk ta-eu nyang lumboi dua, nyang kureueng gét bacut jih insya, seubab hana that lé ureuëng deungoe. Ta-eu nyang reuloh that azan jih suboh tayue. Na neukalon bak TV sithon nyang ka u likot, sithon nyang ka u likot sang, awak Meulaboh bék salah. Awak Meulaboh saboh jikot lomba azan di Arab. Lomba azan seluruh dunia ipeugét keunan. Awak Aceh meureumpok juara dua watée nyan, ya. Kenapa kan? Bak HP jih neutuléh nyan. Ya, ibi péng lé peumeurintah Arab, watée azan, imo awak Arab, nyang ban lagak su azan. Nyan ijok péng keu jih 3,7 miliar. 3,7 miliar sigoe azan di Arab. Nyang meunyoe inoe gampông nyoe 300 boh reuloh meulasah han taneumong péng di nan. Ta-eu teuk, ya lagak su kan. Ya, nyan azan mugrib laju bak masjid binéh jalan nyan meucit bila peureulée nyang lagak-lagak su. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Bukan. Ilong pane ék lôn musu lom ka tiep-tiep malam. Mulai Maulud phon dan mulai sampai noh han ni, buleuen 12 keudeh tapi. Pajak ék musu. Tapi agak-agak nyan dah beudôh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Kita eunteuk nyang kureueng lagak bacut, insya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyan ka udeb TV bak keudè, na peue lé. Hana that soe deungoe lé. Nyang reuloh that suboh dah beudôh. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe. Ajok péng 300 lé sibuleuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mang ka Teungku Imum sagai deungoe. Teungku Imum nyang na teungoh geutui seumayang, geumusu Teungku Imum bak kulah. Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, tuwoe roh iseuôt, ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, mang kukheun lom. Geutanyong Teungku Imum bèk lé. Roh ijih pih tanyong lom, kan kheun lom pih jeuet. Teungku Imum bèk kameudawa bak mik. Bukai lé. Peugöt lomba-lomba azan. Nyan manfaat. Puta lomba lom peugöt. Nyoe ci deungoe, nyoe keu ukeue, persiapan keu ukeue. Bèk peugöt dakwah ilèe, peugöt lomba ilèe, lheueh Maulud. Puta lomba lom, lomba tahfidz Quran. Hafai, cukup penting kat Aceh. Di Aceh penting that-that kat hafai Quran. Kali tak reuloh that ureueng baca Quran. Ngeri-ngeri teuh tadeungoe. Na ureuëng baca Quran lagée, ya Allah, Tuhanku. Lagée tanda-tanda tsunami ni lom. Hai alif lam mim meutuléh, na nyang baca alama. Alama baca. Mak geuteu'oh lé ureuëng nyoe, geukheun lé ureuëng jih, lagée nyan, lagée nyan ka neuba syariat Islam nyang gura di ureuëng baca nyoe pih hana roh jih. Neu-eu teuk di Jawa uroe nyoe, talu that-that nyoe ngon Jawa. Uroe jih kon takheun Aceh, Serambi Mekah, hebat that Aceh. Uroe nyoe hayeue di Jawa. Di Jawa ya hafai Quran, aneuk kalon ureuëng buta teungku hafai Quran. Aneuk manyak reutak-reutak nyoe, teungku, umu 6 thon, teungku, uma ya hafai Quran ukuran jeuet balek-balek. Dari hinoe jeuet keudeh baca, keudeh u, dari uneun wi, dari wi uneun, pat nyang talop jeuet. Sampai na ureuëng peugah bak lôn, hayeue that, teungku, umu 6 thon jih hafai Quran. Man tanyoe Aceh, pane that theun talo? Meuseuti han tatem, lôn kheun lôn, padum thon umu? 6 thon. Hana hayeue bak gampông kah, hayeue gampông lôn luba. Itanyong bak gampông droeneuh umu padum thon, lôn tanyong bak kah padum thon, umu 6 thon teungku jih hafai Quran. Ih, umu 6 thon jih hafai Quran. Di gampông lôn, umu 60 thon han jeuet Fatihah. Engkah hayeue nyan lah. Dari geubaca Fatihah, ya gob likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rak tatoe likot, amin. Peugét lomba hafai Quran. Bila peureulée ukeue peugét, bila peureulée tahadu sigoe. Bék gadoh peugah sabe keu aneuk miet, aneuk miet nyoe tabangkitkan, aneuk miet ngat seumangat, aneuk miet, aneuk miet seumangat ju, tanyoe yah hai ka patah seumangat tu. Bila peureulée ukeue gabong sigoe ngon aneuk miet lawan ureuëng tuha sigoe. Soe nyang talo, talo. Ta-eu teuk nyang jeuet hafai 1 juz, tajok péng 1 juta. 2 juz, 2 juta, 30 juz Quran, 30 juta. Meurumpok tiket umrah. Nyang tuha-tuha meusiteungoh juz han jeuet geuh, tajok jus jeruk. Bék taboh saka, beuleu boh limong masam ngak ciret geuh keudeh. Nyoe peugét lomba. Bila peureulée tapeugét ureuëng tuha nyoe lomba, cit ka tatu'oh ukuran uroe nyoe ka lheueh tadeungoe dum. Bila peureulée ukeue lomba baca ayat, hafal ayat-ayat pendek mantong. Ureuëng tuha bék lé ayat panyang, ayat paneuk cit ta-eu jeuet geuh mantong. Bék tapurôh Teungku Imum, geuh nyan cit ka, nyan ka lewat Teungku Imum, ha, mungken jeuet keu imum. Nyang hana jeuet-jeuet keu imum. Lomba taju teh keulayi, lomba doa manoe junub mantong. Nyan tayue keulayi. Ta-eu na ureuëng teuka manoe junub sayang teuh. Ageudong bak mon ka tikhan uroe ka. Ie lam tima ka geumat, ie geukalon ateueh ie. Watée geuneuk plée ie ka tuwoe geudoa. Allah. Allahu Rabbi. Ka tuwoe ku. That treb ka hantom keunong. Keu seulama uroe nyan seulama iék darah aku. Iék gula aku pane na ka hana lé, keu that treb ka. Allah. Allahumma laka sumtu. Peue ka doa buka puasa bak mon. Peugah ukeue. Aneuk muda, aneuk muda lomba dalaé. Tapeuudeb dalaé keulayi aneuk muda. Lam gampông nyoe na dalaé? Udeb, alhamdulillah, mantap nyoe na. Peuudeb keulayi. Bila peureulée peugét pos-pos bak jalan, bak binéh jalan, tapeuduek mik beuraya malam tameudalaé keudroe. Meudalaé. Daerah lôn tuan awai uroe jih, awai uroe jih. Ah, nyan bak bulée keudè, teungku, peugét bluko saboh. Peugét lagée balée. Nyan inan meudalaé aneuk muda malam Senin, nyan tiep malam Senin gabong ngon ureuëng tuha. Nyan ubena keudè tôp mandum. Geutôp keudè, hana itôp keudè, na keudè saboh hana itôp, nyan singoh beungoh na peue seumeurah, teungku, icok ék-ék leumo ilabô bak keudè mandum. Rupanya mandum ngak persatuan. Ka keuh ureuëng han geujeuet buka keudè, asai malam dalaé tôp mandum. Ureuëng jak ba ié ngon jak meuseudeukah. Keunan dalaé aneuk muda ureuëng tuha. Gabong. Trok ka teungoh malam, ka trok bak kasidah burdah. Ureuëng-ureuëng awai, ureuëng-ureuëng tuha na rôh lam kawan. Nyan ban ureuëng jih jameun. Tarék kasidah burdah. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على المختار في القدم. ثم الصلاة على المختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Di ureueng tuha watèe kidam, pum lam sagoe bintéh geuh. Imat lé aneuk muda, ipeubeudôh lé aneuk muda, cuba, seumangat geuh, kidam. Abéh nyan meudoa, abéh meudoa meuseulaweuet, baru sama-sama pajoh kuah tu. Tuhè, nan teupeue tuhè? Tuha. Tuhè, tuha, kuah nyang geutagun lé ureueng tuha. Maka teuh tapajoh sabe-sabe tingat. Nyang tayue tagun bak aneuk dara kuah tuhè, jeuet keu kuah leumak. Meunyoe jeuet keu kuah leumak, alhamdulillah, jeuet kuah matang keureung, ho taneujak. Keu basa jameun tuhè, tuha, uroe pagé, uroe siningoh, pagé geukheun, uroe pagé. Kok lucu basa Aceh, canggih basa Aceh jameun. Lagèe ureueng Aceh geukheun jameun, peue aneuk manyak, aneuk manyak hana ka deungoe tut, tut, peue ta tut. Ci boh makna tut. Ci tuléh bak Google, ci biak sap, ci peue. Tatuléh tut bak Google, teknologi ultra, hana keudeupu-deupu tuléh. Padahai kon basa Aceh tut. Nan teupeue tut? Nah, basa Aceh jameun kon ka singkat-singkat bahasa. Rupanya tut nyan TUT. T yang pertama tutoe. U yang kedua ureueng, T tuha. Rupanya tut tutoe ureueng tuha. Nyang keujeuet keu bak aneuk manyak, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Ha, nyan dan nyak woe ka jeuet kan teupeue tut Melayu. Ka peugöt lomba dalai. Peue lomba lom na peugöt Teungku? Lomba tajhid manyèt. Cara seumanoe manyèt. Cara peugafan manyèt. Peunteng aneuk-aneuk muda. Sebab tanyoe mandua ka meuninggai. Ayah tanyoe meuninggai, abu chik tanyoe meuninggai, tanyoe meuninggai, aduen adoe tanyoe meuninggai. Beusanggop taseumanoe. Sebab na manyèt lakèe meu'ah mieu. Nyan manyèt tanyoe kon nyang leubeh utama seumanoe cit keuluwarga nyang peurtama. Keupeue geuyue seumanoe bak keuluwarga? Meusti meuninggai ayah, aneuk seumanoe. Sebab na manyèt Teungku nyang meureumpok aéb watèe meuninggai. Na tu'oh aéb? Na ureueng watèe tapeusuci, han suci-suci, teubiet najih sabe-sabe. Ladôm na ureueng tateubiet ék nyan khieng luar biasa. Han patéh lé nyang bak Teungku Imum. Alah Teungku Imum hana jeuet peugah, nyan cit geuyue sop mata-mata aéb lagèe. Keucuali meureumpok nyang gèt-gèt, nyan sunat peugah. Pasti ban tateumeung manyèt, bèe wangi, harum, seunyum, alèh nyan meureuôh manyèt, nyan sunat peugah bak gob. Hayeue that manyèt si pulan keuh, bèe kok wangi. Ka lheueh kuseumanoe padahai ka hana kuboh sapeue, wangi that, nyan peugah bak gob. Tapi meunyoe aéb bèk. Na ureueng meureumpok, "Ya Allah, bèe lagèe bèe WC, tacôm bèe WC." Nyan bèk peugah bak gob. Bèk sampai jak ceurita lom, "Ubé na manyèt ka kuseumanoe nyan nyang aneh that. Ukuran kuwoe u rumoh kurah jaroe kuboh kupi-kupi mantong bèe geunteuk jih." Hanjeuet peugah bak gob. Ya, maka meunyoe teukeudi keuluwarga nyang seumanoe hana mungken neuceurita bak gob. Nyang keujeuet beumampu. Ya, maka peurunoe nyan. Bila peureulèe peugöt lomba tajhid manyèt. Alèh nyan peue lom, tanyoe inong, ureueng-ureueng inong ikot lomba. Lomba Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah inoe? Yasin Tahtim. Baca Yasin. Bila peureulèe lomba baca Yasin beumeusigoe mandum. Ta-eu eunteuk beubèk plek-plok na. Beusaré baca Yasin. Hanjeuet mat Yasin bak jaroe. Ta-eu beusampoe abéh eunteuk ék beutôi. Sebab tanyoe meunoe sifeuet tanyoe nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe yoh gadih-gadih, ha? Yoh gadih-gadih jameun mantong bak dayah, mantong ban-ban beuet, mantong takrib beuet bajuri, nyan rutin Yasin. Asai malam Jumat di dayah kana ya Yasin. Rupanya teungoh tabeuet bajuri kana soe jak lakèe, teuhi teumeubleh bacut. Ban kana ureueng lakèe ka meukawen, nyang gura lakoe pih kon ureueng beuet. Teuma até seupôt pane lom Yasin nyoe kon bak kaphé iba. Ban ka iba bak kaphé, Islam kon tinggai ju. Sebab ureueng inong lawét nyoe ka keunong kupi. Kreueh ureueng inong lawét nyoe. Ya. Nyang keujeuet ilôn han lôn jeuet that duek bak kafe, peugah-peugah teungku bak kafe, keucuali ka teungoh malam. Kamoe nyan seuring muwoe, teuh-muwoe teungoh malam, inan nyan, nyang bak ulèe tutu nyan nampak. Ah, bak cék phon keunan. Cit phon nyan. Inan duek ramé-ramé kamoe biasa inan. Teungku Faisal Hadi na ramé lah duek-duek inan. Biasa lôn tuan Teungku Syukur inan geupreh lôn tapi. Inan kamoe sabe-sabe agam duek. Bak kafe han tajeuet. Kali lôn duek tiga. Ban lôn duek bak kafe nyan lampu blek, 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 ijak tukang nyan itanyong, "Minum apa, Pak?" "Teh hijau mantong," lôn peugah, "teh hijau." Teungoh nyan iduek aju aneuk dara nyan sampéng lôn, "Bang, espresso beuh?" Ingat ku kreueh jih ngon kèe. Kuyue bungkôh kuteubiet ju, kujeuet duek lé. Kreueh jih espresso jih. Ya, beuna. Jadi kan, ka pane lom Yasin tu mah. Ha, itanyoe nyang ka lheueh meukawen, kadang-kadang ka 20 thon tameukawen, hantom lé keunong Yasin. Pajan barô baca Yasin keulai, keu tameulinggai lakoe. Lakoe ka meulinggai, ka tôb ngon ija paték, ka peuduek ateueh kasô, duek sampéng lakoe, ngon ka trok malam nyan sidroe, ka iduek sampéng, eu teuh manyét lakoe sira tôb-tôb muka amoe. Nyang gura seumpat geumpép-pép lom. Geukheun bak lakoe neuh, "Eu, ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, i rumoh ka lheueh kumagut. Ka lheueh kucroh boh iték masén. Neujak pajoh boh panah cit neuh, ka lewat neuh." Neuh, Bang Jul limpak sakét, ka 6 buleuen ka seutrok, hana meulinggai geupatéh lagèe peurumoh geupeugah. Droeneuh hana neudeungoe, neuh, sigoe neupajoh langsong ju. Lagèe-lagèe nyoe lom, puta lom teuma. Honda ka kupeugah bak droeneuh bèk neucok Beat. Bèk neucok Honda Beat, bèk neucok Nmax. Nmax neucok, nyan tôb kredit ukeue lom. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Listrik lôn bayeue, mandum beupulang keu lôn. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Sang-sang lakoe keu lam hotel geuh. Teududoe geukheun lé ngon sampéng, "Ka saba, Nur." Ikah mangat ka peugah ni, lakoe keu udeb mantong. Ilôn ka meulinggai geuh. Hai Nur hai. Nabi Muhammad meulinggai. Jih Nabi, lakoe lôn kon Nabi. Nyan, nyan tim ses. Ka beuet Yasin keudeh Nur hai, ka beuet Yasin, bèk ka peugah nyang kon-kon. Bôh kacok di Yasin keunoe. Nyang keu nyan barô geu-eu Yasin keulai. Geuthat treb mantong geu-eu Yasin lé. Geucok di Yasin. Manggeumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Yasin, Yasin. Sang-sang kon adoe lakoe geuh Yasin. Dudoe Yasin, plak geudoe. Meugeusambong teuk, geupike jeuet lagèe jameun. 20 thon hantom geuh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dudoe barô tinggai geupeubuet amin lam Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzi sambong. Roh meusambong that pi. Antang nyoe padahai kon igot 15 minèt Yasin. Nyoe 5 minèt selesai. Amin trok. Ijih meunoe, geukheun lé ureueng jameun kan, alah bisa karena beudumpeue beubiasa. Maka pakon aneuk miet gohlom wajéb seumayang ka tayue seumayang, keupeue ngat biasa. Pakon aneuk miet gohlom wajéb puasa ka tayue puasa, ngat Ngak biasa. Meunyoe hana biasa, hana peue teutré. Ureuëng dong imum kan? Na ureuëng geudong imum. Bang geudong nyan keuseuring bak galon biasa. Bak galon bak SPBU nyan keu na musala kan? Meunyan jan han lôt nyan payah antri na. Nang gura na pernah bang geudong kan, "Allahu Akbar." Ingat nyan na keulompok droe geuh, na padum droe likot. Habéh baca Fatihah, habéh Qul Huwa, "Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Beutôi lé ngai likot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Igob nyan kan Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Maka lheueh doa, lheueh seumayang, lam seumayang ju ngai. Azan nyan lagée azan lôn peugah bunoe, sang-sang keumangat that azan nyan, meusoe-soe jeuet azan. Itanyoe ta azan biasa jeuet, tapi watée ka tadong dikeue kawan ramé mik bak jaroe nyan meusoe-soe itheun mental ku. Nyoe peureulée mental beukreueh. Ureuëng azan hana mental, bang keunong ureuëng peunoh uroe-uroe Jumat, ureuëng geutat ramé, nyan teubayang laju teungoh ta azan, nyan teubayang teusang keunoe mandum ié. Padahai gob lé-lé keudroe meuratéb. Meuta azan tu. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah akbar. Nyang keujeuet kon mangat, bak tapeugah mangat, tapeubuet cit. Na ureuëng até komen keu pidato. Peue pidato nyang ke nyan pidato gadoh peugah keu, ci peugah keu sejarah Nabi meuta, ci ék kah, ék kah. Tanyoe peugah dumpeue salah. Nya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugét lomba keu lomba Yasin. Ha, habéh tapeugét lomba-lomba nyan mandum, lomba hafai Quran macam-macam tu, baru peugét dakwah. Bila peureulée peugét lagée fusa nyoe na santunan aneuk ya ukeue kan, kan aneuk yatim tapi santunan. Nyan meusti santunan aneuk yatim lagée tanyoe jok amplop. Nyoe kon lôn peureumeh ata Pak Geuchik, lakée meu'ah Pak Geuchik kan. Ha, ukeue bila peureulée bék lé amplop tajok. Tabloe kaméng-kaméng tajok. Meusti tajok amplop. Nyoe lakée meu'ah keu luyak jingkai amplop droen. Ban tajok péng 100 sapo ramé jih, 100 sapo tajok péng. Man 100 ribée uroe nyoe peue péng 100 ribée. Nyoe mi kan? 100 ribée kan tateubiet u luwa nyang siap. Hana trok rumoh tawoe ka abéh péng 100, tabloe kacang, tabloe macam-macam, bloe balon saboh. Aneuk yatim ka abéh péng. Ukeue kaméng ju tabloe, tajok ju saboh. Kaméng dara. Ha, tajok ju kaméng, 10 boh kaméng. Nyan kaméng nyan meusti peureulée. Hai, pakon hai, insya Allah talakée pat nyang mungken deuh tapeusapat ju gohlom nyan ka tapeusapat péng. Laén, tapeulaku nyan hai. Tajok ju kaméng dara saboh. Oh peureulée ineuk pajoh isi. Oh peureulée péng ipeubloe. Oh péng hana peureulée ineuk pajoh pih han ipeulara. Na aneuk. Hai teungku kaméng dara tajok, pane aneuk teungku hana kaméng agam, hana peue jeuet iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Peue meukaméng uroe nyoe nyang po kaméng pih na cit nyang seulingkuh. Tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue kon hanya santunan aneuk yatim, mama aneuk yatim tapi santunan. Bila peureulée lheueh ban bagi mandum tahôi ma ilom. Tatanyong bak aneuk, tanyong lé Pak Geuchik, "Ikah nyak mak keu nyang teuh?" "Na geujak mak." "Na." "Pat mak kah?" "Inan lam kawan." "Muda mak keu mantong." "Ikah aneuk lôn bri padum?" "Lôn barô phon." "Na adék lôn?" "Hana, lôn sidroe." "Oh, saboh aneuk mantong, kok muda mantong mak." "Ah, yue hôi mak keu jak keunoe." "Mak, geuhôi Pak Geuchik." Kujak ju ma aneuk yatim dong mandum. Tanyong Pak Geuchik enteuk, "Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan?" Geuseuôt lé ma aneuk yatim, "Peue neubi Pak Geuchik?" "PKH keu kana. Minyeuk boh manok, Indomie kana." Nyang gohlom na ci peugah. Nyang gohlom na geulantoe. Ya, hai Pak Geuchik. Enteuk jeuet keu Pak Geuchik, "Oh, aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet." Tapeugét nyan hanya keu contoh lôn meupeugah kan. Ha, peugét santunan aneuk yatim bila peureulée nyan tapeugét santunan ma aneuk yatim dan sebagainya bi bantuan. Nyan maka lam buleuen Maulud nyoe le that hikmah Maulud. Peue ta keuleubehan Maulud nyoe? Rayeuk that pahala Maulud. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab nyan na cerita di masa Malik bin Marwan. Watée nyan Malik bin Marwan nyan gubernur geuh nyan, geuh nyan raja. Rupanya na sidroe aneuk miet muda, aneuk yatim, tinggai ngon mak. Hobi that aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe puplueng-puplueng guda. Meusi lagèe aneuk miet muda geutanyoe kan, asai ka seupôt manoe-manoe, leungon glé, sôk bajèe beuglé, HP nyang hanjeuet tuwoe, cok Honda balap-balap. Keunan aneuk muda tanyoe. Cui keudeh bak kantô bupati jih, hi lé. Sira puplueng Honda, meulagu keudroe Honda. Gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Gara-gara sebotol minuman, pam ka teuti ateueh jalan. Aneuk muda nyoe kan, nyoe di masa Malik bin Marwan cerita lam kitab nyoe, ijih lagèe nyan hobi. Asai ka seupôt manoe, manoe cok guda. Beudôh puplueng tu guda. Cudu, kucudu, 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 bak plueng guda. Rupanya teungoh puplueng-puplueng guda, meulagu tu guda. Ya mu'alliful qalbi, zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe basa geutanyoe, ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Sira bak plueng guda, kucudu, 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 kucudu. Di guda uroe nyan pih seupôt nyan, uma seumangat that guda nyan lagèe ka lheueh keunong keurat tideng. Jiplueng guda cukôp teuga, rupanya lewat dikeue istana Malik bin Marwan. Gobnyan gubernur, ikeue istana gubernur lewat. Watèe lewat dikeue istana, aneuk gubernur nyan inong saboh tok, teungku, aneuk kôb tari aneuk, aneuk raja, kôb lagak. Ibeudôh aneuk raja nyan, ibuka pintoe geureubang, iteubiet u luwa pageue, hana meukon seupôt nyan meunan. I guda nyan teungku jitarek-tarek lé aneuk muda nyan hana idong lé. Sebab guda ka hana pakèk rem cakram jih. Rupanya paih teubiet aneuk dara nyan, brum, jigrob meugila bak dada aneuk dara nyan, hinan meuphok-phok darah, langsung is dead. Tahu is dead, Bu? Is dead duduk di keudè makan karepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Maté. I teumpat ju maté aneuk muda, aneuk dara nyan. Rupanya ka keuh jibeudôh teuntra mandum, teuntra raja, meujidrob aneuk muda nyan. Icok manyét aneuk raja, aneuk muda nyan u istana iba. Ipeuleumah teuh bak raja, man geu-eu lé raja, aneuk geuh meuninggai, teungku, meutot-tot, hu muka mirah muka raja. Geutanyong lé raja, "Pakon, pakon?" Ijaweueb lé ureueng, "Nyan aneuk muda nyoe po." Geu-eu ateueh aneuk muda nyan mirah muka raja. Sehingga dudoe teungku ka keuh geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang pantas keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku, hukum kisas. Artinya nyawa harus dibayar dengan nyawa. Aneuk lôn ka maté, kah harus maté. Meunyoe meunan singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, lheueh leuho meunyoe basa tanyoe. Lheueh seumayang leuho, habéh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, giliran kah kucok ikeue lam kawan ramé, kukoh takue ngon jaroe droe, kukoh takue." Nyan ban raja beungéh that-that, aneuk geuh cukôp tari. Rupanya ka jula peugah-peugah haba, jilakée meuáh lé aneuk muda nyan, geuseuôt lé raja, hana meuáh-meuáh, sakét that até. Rupanya ka sikhan malam lakée-lakée meuáh nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana meuáh keu lôn, sipeue lôn lakée?" "Jeuet, puta. Neubi idin keu lôn siat lôn keumeung woe. Lôn na mak lôn, hana lôn peugah bak mak lôn watée lôn jak. Mak lôn inoe hat malam lôn hana lôn woe, até geuh gobnyan han teungeut meunyoe hana lôn woe lôn." Sabab jameun ka hana HP. Rupanya bak ilakée-lakée idin meunan na ureueng lam kawan nyan sidroe geukalon ateueh aneuk muda nyan, geupeurati bak muka aneuk muda nyan, geu-eu ateueh muka aneuk muda nyan. Oh, man sang hi aneuk muda nyoe jujur. Nyan, maka kheun ureueng tanyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian, hi ureueng biasa ék ka teubak, nya kan? Nya, mantong sidroe ureueng gleh, ureueng inong putéh lagak, teubayang teuh, nyoe ureueng kaya. Padahai kadang rumoh ka reubah. Bak bayangan, ban taeu hi ureueng itam meunan, adak lam pajero geutrön nyan siat gob. Nya kan? Sidroe ureueng ék neubayang gét ci neukalon kamoe agam, nyoe lakée meuáh keu kamoe agam. Ban neueu sidroe ureueng misée ubé raya, beujanggot panyang, ôk geugondrong trok keunoe bahu, meubrewok ureueng. Ék teujalok neuh keu ureueng gét. Ha, kan? Nyang keujeuet wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Walaupun nyan gét, inoe bak tanyoe Aceh ban taeu ureueng sab geubuka bajée, tato peunoh bak badan. Ék teubayang teuh keu ureueng gét. Han kan? Nyang keujeuet maka kheun ureueng Aceh jameun, pancuri u neukrot bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam pa. Nyan identik lagèe nyan, tapi hana mandum. Ban takheun pancuri u neukrot bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada. Bèk sampai tanyoe asai ka meubulèe dada pancuri teubèe. Ban tawoe rumoh, ayah neumiet geusut bajèe, dada meubulèe, "Oh, pancuri teubèe awai." Rupanya hai mi meutuwah, geukalon lé sidroe ureueng ata aneuk muda nyan. Nyoe hi jujur aneuk muda nyoe. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku," nyoe pat, neubi idin keudéh aneuk muda nyan bah iwoe siat. Meunyoe lagèe nyan ipeugah, sang lôn kalon jih jujur. Geukheun lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Meunyoe iplueng ka keuh lôn keu geulantoe, lôn sibagai jaminan. Bah neukoh takue lôn." Geuseuôt lé raja, "Kah na katusoe jih?" "Hana." "Man pakri beuhe kajamin?" "Kukalon wajah sang ureueng nyoe jujur." "Man biet ata kapeugah nyan?" "Biet." "Meunyoe meunan," kheun raja, "lôn bi idin keu kah, hai aneuk muda, untuk woe siat. Tapi singoh uroe lheueh-lheueh kah beumeutipèk keunoe, kareuna ngon jaroe droe kukoh takue kah gara-gara kapok aneuk lôn." "Gèt ya daulat tuanku." Beudôh aneuk muda nyan ilakèe idin bak ureueng jamin, "Neupeuidin lôn, Teungku Rayeuk, that lôn lakèe terima kasih ka neujamin lôn. Lôn jak woe, lôn jak peugah bak ureueng syik lôn." Gèt. Icok guda aneuk muda nyan iba plueng lom, kujudu, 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 iwoe rumoh. Trok rumoh ilapor bak mak, "Mak, assalamualaikum." "Waalaikum." "Pakon jula that?" "Waalaikumsalam." "Neuk, pakon jula that kawoe neuk?" "Mak, musibah." "Musibah peue, ya?" "Ilôn ka lôn pok aneuk raja, Mak." "Ngon peue kapok?" "Ngon guda, jigilho lé guda aneuk raja, meuninggai di teumpat, Mak." "Masya Allah, aneuk meutuwah, pakri teuma hana idrop kah?" "Lôn ka idrop, Mak." "Mak, meunyoe ka idrop, kiban kawoe?" "Na ureueng geujamin lôn, Mak, sidroe, lôn singoh payah lôn gisa kareuna lôn akan geuhuköm kisas, geuhuköm geupancong lôn singoh keu ureueng ramé, Mak, lé raja. Nyoe na ureueng jamin lôn, Mak. Nyang gara-gara gobnyan geujamin lôn, lôn woe lôn jak peugah bak droeneuh." Geuseuôt lé mak, "Aneuk meutuwah, singoh beungoh aneuk beu awai ka gisa aneuk. Bèk sampai maté gob saboh teuk gara-gara kah nyang ka maté saboh. Aneuk kok warah mai. Nyan biet kok warah mai. Bèk sampai meuninggai saboh teuk nyang ka jamin kah gara-gara saboh ka maté saboh teuk." Ci neueu ma aneuk nyan. Meunyoe ma tanyoe nunggu. Keujadian di Banda Aceh, ipupok aneuk wali nanggroe. Idéh Banda Aceh, meusti atau aneuk bupati Banda Aceh. Meuninggai, idrop rupanya. Watèe idrop na Teungku Imum chik geujamin inan. Lakèe idin jak woe siat keunoe u gampông meu. Meunan trok keunoe ilapor bak mak, "Mak, lôn musibah, Mak." "Musibah peue, ya?" "Kupok aneuk bupati Banda Aceh, Mak, ngon honda." "Meuninggai?" "Meuninggai di teumpat." "Man kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, lé awak Kapolda drop lôn, Mak." "Man peujeuet kawoe?" "Engkeu na imum chik geujamin lé gobnyan, Mak, engkeu geubi idin lé antoe jak peugah bak droe." Geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuk, Medan luwah that, aneuk. Beubeureutéh keu kaplueng. Nyang kajak u Medan kapeugah KTP laén na kadeungoe." Ka eu eunteuk meunyoe jok Malaysia, Malaysia ju keudeh ka lingkeu. Ha, mang iseuôt lé aneuk, "Mai imum chik jih geujamin lôn, kon cara yah keu ikah." Aneuk ma geutanyoe beda that ngon ma aneuk nyan. Geuseuôt lé ma aneuk nyan, "Aneuk, singoh ban beungoh aneuk, gisa aju mak aneuk, na kadeungoe?" "Na, Mak." Rupanya singoh ban beungoh, mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe, lheueh seumayang duha-duha mandum ka beungoh. Beudôh aneuk nyan ilakèe idin bak mak, "Mak," nyoe pat aneuk, "neupeumeu'ah sigala desya lôn, Mak." "Gèt aneuk, ikah kapeumeu'ah desya lôn," cit aneuk. "Droeneuh hana desya bak lôn, Mak, lôn desya bak droeneuh. Neupeumeu'ah lôn, Mak. Nyoe pertemuan terakhir, Mak, uroe nyoe. Lheueh nyoe hana tameurumpok lé tanyoe. Kadang di akhirat singoh barô meurumpok keulai." "Gèt aneuk meutuwah. Neupeuidin keu lôn, Mak." "Gèt, beuseulamat aneuk." "Hai mak, beuseulamat ikoh teungku." Oh nyoe. Hom kadang soe tu'oh lé seulamat keu. Hom pokok jih ikoh teungku mak, beuseulamat teuma. Ka keuh gèt. Beudôh aneuk muda nyan itreun idong bak reunyeun keu barat. Sira ikheun sikrek ikheun. Nyan, cit deungoe jih kheun. "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin Nabi." Nan teupeue ikheun? "In khalasani Allah jisman." Meunyoe Allah geupeuklir tuboh lôn, geupeubeureuséh masalah tuboh lôn nyoe, geupeubeureuséh masalah lôn, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, Allah geupeuklir masalah, nyan a'mal walimah. Walimah nyan khanduri ureuëng meukawen. Walimah ka ureuëng meukawen. A'mal walimah, lôn peugét khanduri pesta. Limaulidin Nabi, keu maulud Nabi. Ya, peugah. Lôn peugét lagée khanduri ureuëng meukawen, beumewah lôn peugét keu khanduri maulud Nabi. Lagée khanduri ureuëng meukawen. Nyan nyang na ikheun. Icok ju kuda aneuk muda nyan iba plueng lam gudang. Cudu, kucudu, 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 sidai iba plueng. Nyan hana ikheun lagu lé, sebab tinggai meulinggai, peue kheun lagu malam. Iba plueng ju kuda, kucudu, kucudu, kucudu. I raja ka lheueh geuseumiyueb aneuk-aneuk, geuka jula, geupreh aneuk muda nyan hana trok-trok. Geukalon lé jeuem nyan lé raja, aneuk muda nyan hana trok-trok. Geukheun bak ureuëng jamin, "Ho ureuëng jamin ka? Ék keunoe, ék keunoe. Aneuk muda jéh hana trok." Di ureuëng jamin nyan até geudub-dub, abéh ikée tinggai KTP. Ikée pih hana mampu bak jamin. Asai ka lagée nyan cit ka na soe peucok-cok. Cok. Tu. Itu lé ngon meubut, meubut. Singoh-ngoh geupike-pike lé. Rupanya teungoh ék nyan, watée ka siap raja-raja geuneuk huköm pancong ngon ureuëng jamin nyan. Deuh teuk aneuk muda sidroe teungoh lam padang pasir, jiba plueng kuda, jibeudôh abée kuda. Ikheun lé sidroe ureuëng, "Ya daulat tuanku, pak na ureuëng ba plueng kuda lam gurun pasir jih." Ci tapreh lé siat. Preh deuh, rupanya aneuk muda nyan ju trok. Meunan troh aneuk muda nyan jipeudong kuda-kuda, jikat kuda, ibeudôh aneuk muda nyan, ék ju panggong meunoe. Rupanya raja ban geu-eu lé raja hu muka, siap geutarek peudeueng lé raja. Rupanya meunan geutarek peudeueng deuh bak mata gobnyan, aneuk muda nyan sang aneuk geuh ka udeb lom. Aneuk geuh ka udeb lom. Rupanya meutot-tot raja peudeueng bup rot bak jaroe geureungkhom aneuk muda nyan meugeuwa teuk, hana geupeuleuek-peuleuek geuwa aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Aneuk, peue amalan kapeubuet lé kah? Ci kapeugah sigoe peue amalan kah?" "Hana, ya daulat tuanku, na." "Ci kapeugah." "Hana." "Hék meudawa." "Hana lôn amal sapeue." "Ci kapeugah peue na kapeubuet lé kah? Pakon kah uroe nyoe teubayang sang-sang aneuk lôn ka udeb lom?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Nyang na sira lôn treun lôn dong bak babah pintoe keu barat lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah min jisman min hadhil waqi'ah.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah daripada keujadian lôn uroe nyoe, a'mal walimah li maulidin Nabi. Lôn khanduri pesta keu maulud Nabi." Nyan nyang na lôn kheun. Meutot-tot raja hai mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe geuculok jaroe lam gantong, geucok péng, meunyoe basa tanyoe trok 15 juta, 20 juta, geujok keu aneuk muda nyan. "Nyoe seudeukah lôn keu gata aneuk meutuwah, uroe nyoe bebas tuboh gata daripada ancaman, dan gata hana sapeue-sapeue, silakan beudôh jak woe keulayi aneuk meutuwah. Nyoe pat péng 20 juta," meunyoe basa tanyoe. Beudôh jak woe ju aneuk muda nyan, icok péng-péng beudôh jak woe. Untông na geukheun lé raja, "Nyoe 20 juta ongkoh pok aneuk kèe baroe." Peue keuleubehan jiteumeung lé aneuk muda nyan? Nyang peurtama, jauh daripada musibah. Nyang keudua, seulamat nyawöng. Nyang hana jeulaih meuninggai. Nyang keulhèe, meutamah harta. Nyang keujeuet, ci neu ureueng peugah khanduri maulud. Pat nyang ka gasien gara-gara khanduri maulud. Hana. Maken rayeuk geupeugah khanduri, maken meutamah makmu geubri lé Allah. Nyan, rupanya nyoe keuleubehan dalam memperingati Maulid. Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda. Sebab ata tapeugah nyoe teungku pasti na ureueng bantah. Pasti na. Tanyoe lam kitab tapeugah ibantah lé ureueng. Hai. Nyan kisah lam kitab lôn peugah. Meunyoe han kapatéh nyan na kisah nyata lôn peugah. Nyoe kisah nyata. Sebab i kah daripada kapatéh keu kitab, leubeh kapatéh keu HP sebab, ya kan? Ci kakalon lam HP kan, saboh kisah nyata nyang ipeugét bak cerita bak HP teungku. Di Libanon. Nan teupat Libanon? Libanon. Lewat adai ka nah keunan. Di Libanon teungku, rupanya awak Libanon asai Maulud cukôp galak bak ipeurayeuk ureueng Islam nyang na di Libanon. Rupanya watèe buleuen Maulud teungku, asai 12 Rabiul Awal cok beudé timbak watèe. Lagèe 17 Agustus bak tanyoe teungoh malam teuntra ka na timbak watèe. Cok beudé timbak. Timbak. Rupanya bak saboh watèe buleuen Maulud itimimbak awak-awak Libanon. Bak timbak nyan teungku na beudé keusasar peuluru. Kon watèe itimbak, roh uyueb lé kiban meugot trum ipo, meukeunong teuk aneuk Yahudi sidroe. Ipo aneuk beudé paih bak jantong aneuk Yahudi nyan teungku. Itamong aneuk beudé bak jantong teudong aneuk beudé. Iteumeung lé awak Yahudi ba plueng rumoh sakét. Trok u rumoh sakét, ipereksa jih koma i rumoh sakét. Watèe ipereksa teungku, aneuk beudé lam jantong teuninggai. Meusapat lah ubena dokto-dokto laju ahli beudah teungku ka meusapat awaknyan ka siap keuneuk operasi aneuk muda nyan. Payah operasi. Rupanya aneuk muda nyan teungoh dalam keuadaan koma. Ibeudôh ureueng jak lapor bak ma jih sabab jih keuneuk operasi. Geubeudôh ma jih ha mak awak Yahudi nyan sira geuplueng geumeupèk-pèk. Geukheun lé ureueng Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, eh, Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah awaknyan iteumimbak aneuk-aneuk kèe keunong." Nyoe basa tanyoe. "Aneuk lôn keunong beudé, Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah, Muhammad. Ho kah, Muhammad, ka tanggong jaweueb, Muhammad. Aneuk lôn maté, Muhammad." Dokto ka ipreh mandum troh ureueng chik. Meunan troh ureueng chik u rumoh sakét, meubruh ibeudôh aneuk muda nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jiwa mama. Ibeudôh dokto, ipeuriksa, aneuk-aneuk beudé hana lé lam jantong, ubena dokto-dokto itamong Islam. Nyoe kisah nyata keujadian. Nya, nyoe keuleubihan Maulud. Man nyang asoe kitab kupeugah, asoe Google kupeugah, han ka patéh keu alek ku keudeh. Nya, nyoe keuleubihan Maulud. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Nabi Muhammad nyoe mulia peue lé Allah. Dubna mulia Nabi Muhammad. Jangankan Nabi geutanyoe, nan Nabi luar biasa. Ci neukalon Allah dalam kitab Kawakib Durriyah, Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn adeueb, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, bin nar, lam nuraka. Andai kata geutiek lam nuraka, han geuadeueb lé Allah. Man geutanyong lé ureueng, "Ék mungken lam nuraka han geuadeueb?" Ijih lam nuraka teungku kan, meusti tabayang lé geutanyoe, nyoe tabayang. Man tapeugah pasti ka hana tatu'oh, sabab hana ureueng nyang ka lheueh tamong teubiet lom. Ya kan? Lam nuraka kan saban tabayang geutanyoe, hai hana saban that. Artinya bayangan geutanyoe lagèe ureueng tamong peunjara kan. Na ureueng tamong peunjara, lam peunjara jiadeueb. Toh jiadeueb, lam peunjara ipoh geuh. Na kan? Soe nyang ipoh lam peunjara? Pancuri manok, pancuri kaméng, awak sabu-sabu. Iteumeung ipoh, "Hei kamu, ke mana kamu bawa barangnya?" Puam lé ipoh, "Enggak, Pak, ana enggak, enggak." Pum lé. Awak balap-balap Honda. Teuma meusti ureueng korupsi geuh, menteri meusti. Menteri, gubernur tamong peunjara gara-gara na ipoh lam peunjara. Ha, neuka lam peunjara cit. Taneuk poh awaknyan. Ibeudôh polisi, wap, ireugam boh sôk. Ikheun lé awaknyan, "Eh, kami punya pengacara. Kamoe na pengacara." Ibeudôh polisi, puam, itumbok, ipeulapor bak pengacara, salah-salah ureueng tumbok payah tinggai lam peunjara, nyang lam peunjara teubiet. Igob nyan ban carông geuh. Nyang keujeuet ureueng-ureueng kaya-kaya ladôm teuta-eu ka ipeuleumah, na menteri-menteri lam peunjara. Tapi gobnyan teunang keudroe geuh lam peunjara geuh, kaso-kaso mangat, pakai AC, ya kan? Kana model lagèe nyang ipeuleumah kan? Nah, hai uroe jih lôn kalon meunoe bak watèe ipeuleumah bak TV, bak Najwa Shihab nyan kan? Sampai bongkar rahasia ureueng nyang na lam peunjara. Ah, peue tam nyan? Ujeuen. Ujeuen, ah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allah. Hana. Alah, hek kau. Ka. Bucin deungoe lé, BO tu. Inoe tak wow. Ka, BO tu. Meunyoe meunan ureueng nyang na lam peunjara, teungku, na nyang keunong poh, na nyang hana. Meunyoe meunan lam nuraka, na ureueng nyang brat geuadeueb, tapi na ureueng hana brat, teumasok Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. Ureueng nyang nan saban ngon nan Nabi han geuadeueb lam nuraka. Abu Keunirè na neuturi? Hana. Abu Keunirè Teungku Muhammad Nur, Teungku Mak Nu boh nan, tinggai daerah Bagok, daerah Aceh Timu, ureueng beuet di Tanoh Mirah awai. Malém Abu Keunirè. Lôn tuan watèe lôn beuet bak Abu Keunirè, geukheun lé Abu Keunirè watèe nyan. Nyan, cit deungoe. Kheun Abu Keunirè, "Meusi neukhanduri di rumoh neuh. Boh khanduri udeb, boh khanduri maté. Han beureukat khanduri droeneuh, meunyoe hana neuundang sidroe ureueng nyang nan Muham-," nan deungoe? Watèe neukhanduri rumoh, neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngat beureukat. Tapi beunan Muhammad Tok. Nan tu'oh Muhammad Tok. Bèk teuh nyan nyang soe nan, Muhammad, na pakèk Tok. Maksud lôn Muhammad Tok nyan bèk Muhammad meusambong ujong. Bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, Muhammad Junan. Taundang sidroe ureueng nyang nan Muhammad untuk pajoh keu beureukat. Sampai lôn tanyong bak Abu watèe nyan, "Abu, meusi na Muhammad nyang nan Muhammad nyan pancuri, pakri Abu?" Geuseuôt lé Abu, "Pancuri, pancuri keudeh. Teuma watèe taundang bèk takheun, 'Hong ku Muhammad pancuri.' Tiep malam neujak bak khauri, bèk takheun meunan." Ya, meunan. Taundang nyang nan Muhammad. Nyang keujeuet meunyoe ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek-ejek. Nan deungoe? Muhammad hanjeuet ejek. Itanyoe biasa ban taboh nan Muhammad sika meuejek. Aneuk-aneuk miet ban taboh nan aneuk tanyoe Muhammad, iseuôt lé aneuk miet Muhammad, bheng, toh beuntot geujak kaméng. Hanjeuet kheun nyan, dosa teuk. Pakon? Seubab Muhammad nyan nan Nabi. Sifeuet ureueng Aceh meunan ku. Ureueng Aceh meusi teungku gob. Meusi teungku gob, teungku luwa, na tom taejek. Bak TV dum ipeuleumah teungku-teungku, teuh beungoh keunan teungku nyang meunoe kan. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah, na tom taejek. Hana macam teungku bak TV, hana ejek-ejek tanyoe. Tapi meunyoe keunong teungku droe teusabe-sabe Aceh, ejek, nyang ejek awak Aceh. Lagu-lagu gob han taejek, lagu droe taejek. Aci neueu lôn kheun lagu saboh lagu droe teuh. Nyoe lagu droe teuh lagu nyang viral jameun yoh gohlom na HP viral. Hana meusoe karang lagu nyoe, tapi cukôp gèt lagu. Aci deungoe, man sulông hana lagak. Aci deungoe lôn kheun lagu Aceh saboh beuh. Nan deungoe mi. Nyang nak woe, nak woe ju, hana peue-peue. Ha, hana peue. Neupreh keu barangkajan han kujak lé keunoe. Ka. Neueu lôn kheun lagu jameun saboh. Lagu jameun nyoe teugeukheun bak binéh ayôn teungeut aneuk miet. Watèe geuwoe prang, ureueng geuwoe muprang geukheun lagu nyoe teungeut geuh. Nyan ban gèt lagu jameun. Hana meusoe karang. Bungong jumpa, bungong jumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nah, ni. Meujampu mirah. Eh, maka. Hai putéh kuneng ék kaméng, kaméng teuh tu ék kaméng nyang putéh kuneng teubiet. Meujampu mirah ék gajah, ék na gajah keu nyan ék. Cit diejek lé ureueng. Pakon lagu droe teuh. Maka dak teungku-teungku droe teuh taejek. Teungku gob han sapeue pih. Nyan neukalon. Rupanya nyang kheun nan Muhammad han geubi ejek. Ka, sineukalon lôn peugah keuleubehan nan Nabi saboh. Abéh nyoe tawoe nyoe. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Empat kiban pun neuk peugah hana meukarat bak lôn. Han kuat patéh. Keucuali malam nyoe konser barô dak ujeuen neudong. Ka, keuleubehan nan Nabi Muhammad. Hai, Nabi nyang keuphon geupeugah Tuhan peue Nabi? Nabi Adam. Watèe geupeugét Nabi Adam, geupeugét Siti Hawa, geupeugét syeuruga, geupeugét Iblih, geupeulop Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-iblih lam syeuruga. Nyoe singkat lôn peugah. Ka tinggai lam syeuruga awaknyan malèe. Bèk jak tanyong lom, soe awai teungku nyan, soe awai lam syeuruga ngon Nabi Adam, hai tam dawa nyan. Pokok jih Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-iblih ka na lam syeuruga. Allah neukheun bak Siti Hawa ngon Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Pajoh peue nyang hawa, jép peue nyang meuheuet, tapi ingat, nyoe bak kayèe nyoe sibak beuh, wala taqraba hadhihis syajarah, fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe-putoe droe keu bak-bak nyoe, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Oke ya Allah. Peugah bak Siti Hawa, "Siap ya Allah." Rupanya ideungoe lé Iblih ata nyan. Bak saboh watèe ikalon teuh Iblih, ikalon Nabi Adam ngon Siti Hawa dua geuh uman, cukup mesra dalam syeuruga. Dua geuh, dua geuh tok lam syeuruga. Tapi hantom peureunah iteubiet su bak babah Nabi Adam, bak Siti Hawa hantom geukheun meunoe, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai dua geutanyoe, tapi han teuh kheun. Tapi aneuk miet muda gampông geutanyoe teumeung kheun nyan. Bak cewek kheun, "Dunia milik kita berdua." Iseuôt lé cewek, "Yang laén, Bang, yang laén ngontrak di." Rupanya tapeuriksa Honda ata gala, HP ata ngon, bajée ata adék, luweue ata abang. Nyang ata jih nyang keu ata itoh, pruk iteubiet ék, nyang keu nyang ata jih. Rupanya Nabi Adam han teuh kheun nyan cukup mesra. Ikalon lé Iblih. Watée ikalon lé Iblih, teuingat Iblih, geuthat mesra dua. Sangkira hana awaknyan dua tinggai lôn lam syeuruga. Meunyoe tinggai lôn, cukup seunang sidroe ku inoe. Nya, rupanya Iblih han ék ikalon nikmat Nabi Adam. Iblih han ék kalon nikmat gob. Nyang keujeuet ureuëng nyang han ék kalon nikmat gob, nyang keu nyan Iblih. Nyang kana sifeuet, tanyoe meunyoe ka iduek sifeuet Iblih lam até sabe han ék taeu keu nikmat gob. Gob seunang han ék taeu. Na teungku ipeumulia lé gob, beungéh gobnyan. Gobnyan beungéh, peue urosan. Beudôh ureuëng laén jok seudeukah keu teungku, gobnyan pépék. Teungku, peue teungku lewat nyan, si teungku mita seudeukah, tantang keu bak ma jih talakée. Jih ijok han, sapeue han, gob jok jih pépék. Nyoe keuh Iblih. Rupanya Iblih watée ikalon Nabi Adam meunan teuingat Iblih, kiban cara Nabi Adam nyoe bu peuteubiet lam syeuruga. Meuteuingat itu, oh, Allah han geubi pajoh boh kayée nyan. Meunyoe meunan ibeudôh Iblih jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn Iblih. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Seuôt Nabi Adam, "Eh, mungken mak, nyoe Adam. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga Adam, eh. Tapi ka teupeue Adam, na saboh cara Adam beubék teubiet." Geupeugah Nabi Adam, "Man kiban teuma?" "Pajoh boh kayée nyoe. Nyoe boh kayée nyoe ka pajoh, nyoe boh kayée nyoe beunama boh khuldi. Khuldi artinya kekal. Meunyoe ka pajoh Adam, eh, kah kekal." Geuseuôt Nabi Adam, "Hai, Allah han geubi pajoh." Iseuôt lé Iblih, "Beudeumi Allah lôn Adam. Beudeumi Allah Adam, meunyoe ka pajoh kah kekal." Nyan, sifeuet Iblih rupanya peubloe nan Tuhan bak meusulet. Nyang keujeuet ureuëng meusulet uroe nyoe peubloe nan Tuhan cit. Ureuëng meukat eungkot contoh. Beudôh tanyoe tatanyong, "Padum yum eungkot sikilo?" Geuseuôt, "25, 23 han jeuet." "Hai kak, beulilah aku pangkai 24." Nyan, pangkai 24 geucok 18. "Beulilah lôn," rupanya geupeubloe nan Allah meusigoe ngon nan eungkot. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng sulet awak nyoe le peubloe nan Allah. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh watée peubloe nan Allah lé Iblih, rupanya Nabi Adam roh geupajoh boh khuldi. Watée lheueh geupajoh, hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét peubuet dodoi droeneuh. Donya. Watée geupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam meugeupeutrön teuk u donya. Watée geupeutrön u donya lé Allah, Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi, teusuet pakaian, teulhon Nabi Adam. Geujak mita ôn kayée, geutôb, geupeugét ngon tôb aurat. Geucok geupeutrön Nabi Adam keunoe u donya, geupeupisah lé Allah ngon peurumoh. Siti Hawa keudeh geupeuduek di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon Jed nyan, bahasa Arab Jiddah. Jiddatun nenek perempuan. Bahasa kamoe Aceh Teumieng nek nong. Aceh Utara mami kheun seubahagian. I Pidie peue takheun? Odong-odong. Peurumoh Abu Chik di, soe takheun odong-odong. Hom, hom, toi neukheun, neukheun. Hai, pam dawa ilung.